hang pek ding a na. Pi Lalremsiemi ei hriet, a hre naw rak khawm ei um naw a. Pathien malsawmna ei kohran khawm ei dong nasa em em a, hieng ang mi Lalpan a mi pek hi ei vangnei leiin ka hriet a. Hmun dang dang hai ni sien la, Lalpan nasa taka a hmang hlak a ni leiin, vawizan khawmin ei rengin lungril le ṭawngṭaina san zing ei ta. Pi Lalremsiemi tu hin Pathien malsawmna changa hun hlu tak el hmang dingin le hun khawm Lalpan a pek hai che chu, indawi lo le, inthalam lo le, ret lo taka hmang dingin ka hung ko che a nih. Hallelujah, Lalpa chu inpakin um raw se. Vawizana hung khawmhai po po hi in rengin Nazareth Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a nih. Vawizan hin Lalremsiemi thuhril ngai dinga hung in ni naw a. Ei Lalpa Isu Kristan a nauhai a hmangai em leiin a ruoi a ṭhe ding a nih le ti in ring leia hung khawm in ni ti hi ka hriet a. Keima Lalremsiemi chu iengkhawm a ni naw, zero a nih ti hi vawizanin ka puong a. Hi laia ngir tlak ding khawm hi ka ni naw a. Nisienlakhawm, zero khawm hi a hmaa pakhat a um chun a ṭangkai a. Zero a la bel nawk pei chun, 10 a la bel chun, vai bel si nekin a la tam pei ding a ni maw. Chuleiin zero kha inlo tum naw sien la, zero hmaa pakhat kha ngir rang sien la, zero dangin bel pei raw se ti hi vawizan hin ei nuom a nih. Vawizan hin iengkhawm ka ni naw ti hi ka puong a, kei mi en naw inla. Nisienlakhawm keima Isu Krista mi in hmu leia a mi ruottuhai in mi ruot niin ka hriet a. Chuleiin ei Lalpa Isu Krista le a mi ruottuhai kuoma lawmthu ka hung hril hmasa a nih. Lawmum ka ti em em el a, tu ṭuma ei inkhawmpui hi. Ni dang chu nuhmei assembly Hmarkhawlien-a ei hmang ti bak kha chu chuong em em chun ka lo ngaiven bek bek naw a. Nisienlakhawm tu ṭum chu ropui ka ti em em el a. Ṭin ta inla khawm, hril ta naw inla khawm ka lung a awi a. Ka hmaa khan a bul ṭana inthawk khan thuhriltuhai khan ropui tak tak el, sermon puitling tak tak el an mi hril a. Hril ta naw inlang khawm hlawk hlein kan hriet a. An sermon hai kha a hril ṭhang, a point pakhatna, pahnina, pathumna tiin fel takin puitling takin an hung hril a. Ka hawk phur tel tel el a. Ka ngir ding hi ei unauhaiin ka hmu nuom si, ka hlau si ti ang el. Ka chak bawk si, ka ṭi bawk si. An hung hril kha a ṭha ka ti zuol po le kei kha ka zam a ni chu. Nisienlakhawm vawizanin ei Lalpa Isu Krista hming chauha hung ngir ve ka ni a, lawmum ka ti em em el a. Hi biekin khawm inleng lo rakin ei hang um khawm a. Ṭhungna chang lo khawm tam tak tu le ei ngir a. Nisienlakhawm ka hang ngaituo a, vawizan hin EFCI chau ni lovin pawl hrang hrang khawm in hung khawm hi ka hang hmu hin ropui ka ti a. Ei Lalpa Pathien a lawm a nih. Inthuruol a, lungril hmun khat puta in umna taphawt a um ka ti a ti sa a ni kha. Vawizan hin ei Lalpa Isu Krista le Thlarau Thienghlim chu ei laiin a cheng leiin Lalpa inpakin um raw se. Kristian kan lo inzui khawm hi van lam ti dan a ni, a ti naw maw. Van ram thawi thaw dan a ni leiin, hnuoia hin ei intem lawk a nih. Van rama hin ICI, EFCI ti an um. An um ṭhak le. AG khawm an um nawh. Salvation khawm an um nawh. UPC khawm an um nawh. Kristian hai lungril hmun khata inzui khawm hi van lam ti dan a ni e. Unauhai chu chu a nih. Vawizanin inthuruol a, lungril hmun khat puta hi po ei um khawm hi. Ei Lalpa Pathien hi a lawm a, van tukver hawngin an nui niin ka hmu a. Lawmum ka ti tak zet a nih. Inthuruol a, lungril hmun khat puta um khawm hi Lalpan vision a mi pek a ni a. Thei le thei lovin kei khawm tling lo le tlak lovin ti em em in ṭi le in thin pumin hi hi thu hi ka lo fepui a. Nisienlakhawm Lalpan hin chen chen a mi intlungtir tak hi ropui ka ti em em el a. Vawizanin a hmasa taka dingin hla request ka nuom a, Saikot District hai kha. A hla thu khawm hi la hang ti min lang ka nuom a. Ei ram kohran ei ni rawi ta dinga Lalpan hi hla hi a mi pek a ni leiin, a ropui ka ti a. Chuleiin ei ni rawi inthuruol a, lungril hmun khat putin um ro a mi ti a. Inremna le inpumkhat dingin Lalpan a mi pek a nia. Inrem thei reng reng lova, chu pawl kha pawl tia a hrang hranga ei um khawm lei hin ra ei insuo ding ang hi ei insuo thei naw ni. Vawizana ei thupui hi laia ei ziek kelkul hi, a hi neka lem inziek inla khawm, a voi li, voi nga, voi 10 ei inkhawmpui zatin thupui nei inla khawm, inthuruola lungril hmun khat puta ei um naw chun ra ei insuo ding angin ei insuo thei naw ding a nih. Chuleiin chun ei ra ei insuo ding tak tak chun inthuruola lungril hmun khat puta ei um a, inremna le inpumkhatna hi ei ram kohrana an leng pha phat le ei Lalpa Pathien a lungawi a ta. Chutaka chun ra insuo ngei ta. Ei hnam khawm hi malsawm a ta, ei ram khawm hi a sukdam ding a nih. Lalpan thua an tiem sa a nih. Chu chu ei nghak a nih. Chuleiin, hung ro, insuikhawm zai rel ei tiu, eini Kristien kohranhai, Lalpan khawvel mihai laia a mi kohranhai ei nih. Khawvel mihai thaw danin thaw ta naw ngei tiu. Khawvel mi chu initthikna dam, inelrelna dam, inhmusitna dam, intheina dam a nih. Chuonghai chu midanghai thaw ding a nih. Eini Kristienhai chu khawvel mihaia inthoka a mi kohranhai ei ni leiin hung ro, lungril hmun khat putin um ei ta, inhmangainain ro rel ei ta, insuikhawm zai rel ei tiu ti a nih a. Suol ngatsanin thil ṭha thaw la, inremna hnawt pei rawh. Lungril kawi le mani hmasiel Lalpan a dit nawh. Lalpa mit chu mi felhai chunga a fu hlak a, a mit khawm chu anni tieng chun a en hlak a nih. Hung ro, ei lungril hliemhai Lalpan a sukdam ta. Lungril hliem tam tak vawizanin ei um ka ring a. Lungril hliem le lungril na ngawi ngawia um khawm ei um ka ring a. Nisienlakhawm hung ro, ei lungril hliemhai Lalpan a sukdam ta. Hallelujah, Lalpa inpakin um raw se. Ei natna po Lalpan cross-a a kheng bet ta. Lungril hmun khat putin, hmangaina hmun khat neiin, Lalpa lawm tlak, a lawmna sukfamkimtu ni ngei tiu. Inremna le inpumkhatna inleng sien ei rama, mani nekin midang ṭha lema ngai seng inla, chuongchun mitin lungruol takin inpak zai vawr ei ta, ei ram le ei hnam lungmawl par ang la hung vul ngei a tih, tiin Lalpan hi eini rawi ta dinga a mi pek a na, Pathien hla a nih, Lalpa ta a nih. Chuleiin lungril le ti tak zetin lo ngai ei ta, Saikot District choir hai kha Pathien hmingin kan request cheu a nih. tak ang khan zinga Khawmawi EFCI biekina in rengin inkhawm dingin ka hang fiel ve nawk cheu a. Chu bakah Saikot District tuta choir hai le Senvon District choir hai kha special takin ka hang fiel bawk cheu a. Chu chun zinga dar 2-a Saikota kan ina hung thei seng inla tiin ka hang fiel bawk cheu a nih. Senvon District Choir le tuta Saikot District Choir hai kha. Awle, a tam lem chun in mi hriet ka ring a. Ana chu mi hre naw tak tak, mi hre chieng lo tam tak in um ka ring a. Kei hi thuhril thiem ka ni naw a. Thuhril thiem tak, sermon thiem tak ngaithla dinga hung in ni chun in fel der ding a nih a. Mizorama Lalpan a mi tirh laiin Reverend Killuaia chun, thusawi hi i thiam hlei nem. Pathianin a hmang mai mai a nih, a ta. Ka thiam ka ti hlei nem, ka thiam avanga rawn kal ka ni hlei nem, Lalpan min tir a rawn kal ka ni reng alawm ka ti a. Chuong chu kan indon tawk ang reng khawpin ka hriet a. Thuhril hi ka thiem naw a, in bawng rem rumin ka thaw hlak a. Vawizan khawmin sermon thiem tak ngaithla dinga hung in ni chun in fel ding a nih. Ka sir chin ram naw kha chu ka hril thiem thak naw ni aw. Vawizanin ka sir chin ram char kha Lalpan a min hril tir ding a nih a. A min hmu tir le a min pal tir chin kha ka hril ding a na, a fa thei thei in fang in ta. Kha kha chu ka thu a ni ta naw a. Pulpit-a ka um in chu ka thu a ni ta naw a. Kan pain minute 30, minute 40 bak hril naw rawh aw a ti hlak a. Ana chu ama, ka pasal a ni a chu, nang neka thu nei lem, Pathien a um a, ama thu thu a ni lem a nih, tiin ka dawn a. Pulpit-a ka um in chu kei khawm ka thu ni ta naw a, kei kha ka ni ta naw a. Lalpan a nuom dan dana mi thaw el a nih. Ka um dan le ka chan ka thu a ni naw, iengkim chunga thuneitu-in a nuom dana a rel a nih ti kha ni tinin ka ti hlak a nih. Chuleiin vawizan khawmin ka chunga thuneituin a nuom dan danin a mi her kawi ding a nih ti hi ka hung puong hmasa a nih a. Hun hi, hun khawm hril sawt ka ti khawm ka ti thei naw, tawi a ti khawm ka ti thei naw. Lalpa thu thu a nih. A hmaw kei um a ni chun chu lo in sukhreng in ta kha kha, nangni thu ni lem raw se. A hmasan Pathien ropuina dingin kei hi ti el ka tih, piengtharna ka chang a, thlarau baptisma hai khawm ka chang ka ti ve hnungin, thlan sunga hun sawt tak ka um a. Thlan sunga inthokin tho suok thei lo le ra insuo tak tak thei lo khan ka lo um a ni chu. Chu lai rama kan tal sung chu a sawt a, kha kha a lo rinum em em khawp el a. Chuong lai chun, a hmasa tak chun, pawlpu ka ni lai vela inthokin ka mit hi a hang ṭha naw phawt a. Chu chu ka mit ṭha naw chu, ka pa le hin doctor kan fe a, voi hni voi thum an at a. Chuongchun tarmit power um hi an mi pek a, a power a hrat deu deu, a hrat deu deu a, a glass ka sa deu deu. A tawpa chu hieng lai a inkhur kek kuk a, contact lens ti kha ka la hriet ve si naw. Contact lens ti hnunga hnungin bu khan ka mit inthip rei ruiin ka kut hin ka khik hlak a nih. Chuong chun, MA ka zo chen khan chuongchun tarmit buoiin ka buoi a. Nisienlakhawm a mak khawp el a, Pathien thilthawtheina ka chunga a hung tlung a. Chu chu taka chun Lalpan mitdel hai khawm pila khan a chil a sak a, pil pawk a siem a, a mit a khan a bel a, Siloam dila va sawp rawt a, a ho taluo ni chu maw damdawi chu. Kha Isu Krista thilthawtheina khan mei a la ni chu ti. Kha kha kei a hung tlung a, Kanchipur hostel-a ka um lai a na. Chu taka chun ka tarmit rik ta em em, ka hmel hi a pieng suol hieng lai vel hi a dum vawng ta a nih, an khur kukin. Kha kha ka hmawk em em kha, Isu Krista hmingin ka pei hawn a. Chu chu taka inthok chun ka mit hi a ṭha ta tawp el a nih. Kum 52 ka ni a, tarmit ka bun ta naw reng reng, Lalpa ropui raw se. Zana khawm Bible hi tarmit boin ka tiem thei a nih, Lalpa ropui raw se. Chuong ang chun Lalpan ka chunga hin thil mak tam tak a thaw a. Chu chu zoa chun, pasal ka hung nei a, ka hung nei hnung, nau ka nei hnung khan, nuhmei ṭhat nawna hi ka hung nei a. Chu chu taka chun, sula tumor um kha an hung ti a, a na em em el a, tai a hang na tak tak chu nuhmei khan hring in ta. Tai a hang na tak tak a, kawng bawr le hang na khan chu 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 a ngaina um naw ni, ei mar thei naw ni kha maw, ei kun el a ni kha. Khang ang khu khan ka um a, chuongchun ka sula tumor chu at dingin Downtown Hospital-a Guwahati-a kan fe a. Chuongchun an at ta a, tawi zawngin hril ka tih. Chutaka chun operation room chu a inhawi ka ti em em, Isu Krista kha ka kawla a ngir a. Thina hlim rum hraw lang khawm thil ṭha naw rim ṭi naw ning a, nang ka kuoma i um si a ti kha a hung tlung a. Isu Krista ka bula ngir kha ka hmu ni chu ti. Chuongchun inhawi kha ka ti a, doctor-an ka BP an check a, normal, inhawi hi ka ti em em khawp el a. Chuongchun an mi at khan mi at sawt rei bawk a, an mi at nasa bawk a, ka phing hi chun a thler deu vawng a nih. Chuong ang chun a mak khawp el, zantieng dar 7 velin ni khu ka hriet chau a. A zinga zingkar khu hung var chun ka zun a suok a. Hiengin ka hip a, i dam ten ka tho a, toilet-a ka va zun a ni chu normal-in. Lalpa ropui raw se. Chu chu Doctor Chawnglo Rowlin-in la hre na ta, a kawla ka hril a. Ka doctor nu a hril a. Mi a sang tel ka at ta a, chuong ang reng reng ka hriet ngai naw, record a break a nih a ti ni. Chuong ang chun mak tak takin Lalpan sin a thaw a. Chu chu zo kum khat hnunga chun a um nawk a nih an ti a, hung na nawk a, an kawk nawk a. Chu chu taka chun chu i peil ta ngei ti ti kha a ni a. Chuongchun kan pa le Delhi-a kan va zun entir a. Chuongchun check theina tin rengin an mi check ieng ieng amanih, ultrasound an ti, mammography an ti, ieng ieng amanih ka hriet naw. An check nasa a nih. Kha taka khan chuong ang chu hmu a nih an ti a. Kha taka khan a tawpa khan chu pei ta law law el ei ti, nau pasal ei nei ta tho a. Kei chu ka nunghak laia inthokin nau pasal pakhat ti hi Lalpa kawla ka ngen a ni a. Lalpa kawla ka ngen a mi pek ta tho a tiin lungawi takin pei dingin Vellore-a kan fe a. Chuongchun Vellore-a chun kan zu fe ta chu i kar khat vel kan um a. Kha taka khan seat hai chang an tak a, a fe ta hai chun hringin ta. Chuong ang chun i an naw i tiin Pathien ni a hung tlung chun khawlai hmuna khawm um inla, i Pathien ni hin chu, Sunday hin chu, ieng biekin khawm ni sien la, i va lut van khawm hi i kan thaw dan hlak a ni a. Tamil-hai biekina chun inkhawm dingin kan nupain kan fe a. I Evan Darpui khawm a ṭhang a. Chu chu taka chun kan van khawm chun Tamil pastor-in thu a hril a. I a hnung tieng hin a lailung mi kara chun kan ṭhung a. Chuongchun a thu hril lai chun Pathien Thlarau khan a pawl a ni ti kha hmu theina hung um a. Chu chun a hung ṭawngṭai a le khan kum iemani chena Lalpan healing power a mi pek ngai lo, vawisun, vawisunin a mi pek a nih. Eini laiin dam naw ei um a nih, Isu Krista hmingin ei kutin them raw se hung ti ta a. Chu chu taka chun kei khawmin ka tai chu ka them a, Isu Krista hmingin dam raw se ka ti ve ta a nih. Chuong ang chun kha ni a inthok khan chu ka dam hmak el a nih, Lalpa ropui raw se. Chu chuongchun a mak khawp el a, bu fa thei ngai loin luk pei ka na, chu ni chun bu rumin hnik takin hotel-a kan fak a, kan luk ta naw reng reng a, ka nat dan kha a mak a nih. Chu chu taka chun investigation chun an ṭan ta a, in en thei chi tin rengin an mi en a. Chu chun a normal vawng el an ta, Lalpa ropui raw se. Delhi-a normal lo po po kha Vellore-a a normal tak vawng a nih. Chuongchun kum 10 chuong an ta, vawisun ni chenin kum 50 pahni ka ni ta, problem pakhat khawm nei lovin, suol khawm pei lovin, iengkhawm mihriem ni um dan pangngai Lalpan a ti anga umin, Lalpan chuongchun keia chunga hin damna an tlungtir a nih. Ka Lalpa ropuina dinga ka hril a nih. Aw, a mak a nih, doctor hai khawma mak an ti a nih. Chu chu taka chun kan pan an naw i a ti a, kan fe ding tawm chun a la vak kir a, doctor kawla, doctor nu kuoma chun an naw i lungril sawla um kha an hawi naw em a. Nau kan nei nuom ta chuong ding, nau kan nei ta chuong ding a ni naw a. Ka nuhmei suol hi mi pei pek el rawh tiin a la va ni ni chu. Chu a la va kir a, a doctor chun a lo hal a nih. Hieng po po hi kan en thei po po kan en a, a normal a, a ṭul naw a nih. Iem a ta pei dinga i ti hi in ve ta ni a lo ti ni. Chu Lalpa ropui raw se. Chu chu ni, kei chu iem ka ti ding. Lalpan ka pum kuina mi sukdam tawp el hi ka ni a. Ka lu a inthokin ka lu a khawmin migraine a um a ni aw. A hma chun lu natna, nat ka lu tuor zo lo khawpa lu na kha ka nei hlak a. Chu chu ka naupa hi chite a ni laiin ka lu chunga hin kut a hung innghat a. I a hung mi hung ṭawngṭai a, a ṭawngṭai zo chun, "Nu, Isun a sukdam ta che, tho rawh," a mi ti tlat el a ni chu. A lawm thei ang tawk chau a nih. Chu chun a mi kei tho a, a mak chu taka inthok chun ka dam tawp, ka migraine khawm chu um ta lo a ni chu, Lalpa ropui raw se. A mak em em khawp el a, Lalpa mi sukdam dan. Ka kawng na hang hril nawk ei ti. Ka kawng na kha chu vantlangin ei hriet a ni deu tak a nih. Ka kawng kha na nasa em em el a, ka thlan sunga ka um lei a nih a. Pathien thu ka awi naw lei a nih a. Lalpan ei rama a mi tir, Mizoram a mi tir bawk. Suol thupha chawina camp thaw dingin a mi ti. Mizoram pastor lai thu hril dingin a ti bawk. Eini Hmar pastor laia hril ding a mi pek bawk a, harsa em em. Ka ngaituo khan, kha ding khan chu ka fit naw, ka tlin nawna po po ka hmu a. Ka thei naw lei khan ka hnawl a. Ka hnawl lei khan Lalpan ka kawng kha a hung innattir a nih a. Chu chu taka chun, ka kawng na kha chu chu kum khat le chanve, routine-a doctor thiem po po chu ka hmu a nih. Kum khat le chanve kan enkawl a, a dam thei chuong ṭhak naw a, at ding an ti ta a. At kha chu ka nuom naw tawp el a nih. Instrument ri hi ka hriet pei ta naw ka ti nih. Ka tonsil khom ka hril, ka tonsil khom an at rawn ta, ka sinus khom an at rawn ta. Chuong po po dam thei naw, Isu hmingin a dam vawng ta ni aw tuhin chu. Tonsil khom a na ta naw, ka hnuk na kha maw doctor haiin ṭawng lo dinga an mi tina. Ei president pain a hriet a nih. Doctor haiin ṭawng lo dingin an mi ti a, ni nga. Chu zoa kan intir le ni sari dang an ti naw. A na chu chuonga ka um lai chun, Zemabawk Mizorama ei kohrana bikin a thuhril dingin a mi tir tlat el a ni chu, hang mak dan chu. Ṭawng loa um ding ti kha Lalpan thuhril ding a mi ti tlat el. Chu chu iengtin am ka thaw ding ka ti a. Chu chu, Lalpa i ti tak tak a ni chun ka pasal a kuoma khom thu hril ve la ka ti a. Chu chu ka pasal kha strict khawp el a, doctor ti angin i um naw a nih a mi ti a. Chu chu a strict khawp el si, iengtin am ka ta, ka lungril kha buoi. Chu chu Pathienin lungril sin ang thaw ni naw ni. Kan company leiin Aizawl fe ṭul thut a. Ṭawng ṭhak loin i mi zui ding a ti nih. Chu chu taka chun, aw, ṭawng ṭhak loin zui ka ti che, ka ta, ka lawm ta khawp el a. Pathien le kan inkar kha chu um a ni maw. Kha kha ma ka hril chun chu ka fe phal naw ding an si. Chu chu ṭawng ṭhak lo chun thuawi takin Calcutta Airport chen ka fe nih. Chu chun bathroom-a khan a tukin ka va lut a, ka cell phone ka kei dawk a, hi unau Remkim hi ka phone an ta. Remkim, Zemabawk kohrana khan thuhril dingin Lalpan a min hriettir a, hi ka hung a, Calcutta chen dawng tlung ta a, i hotuhai, pastor hai le upa hai lo bel a, an thei dim ka hang ti a. Minute 10 hnunga chun mi hung phone kir nghal a. Aw, an thei, ka biek vawng ta, rem vawng ta, lawm ta, lo beisei ta naw se ni hung ti. Lalpa ropui raw se. A mak a ni aw, chu chu kan pa kuoma ka hril nuom ṭhak naw a. Khang khan Aizawl chu kan tlung ta ni. Kan tlung ta, Inrinni ni a. Chu chun Pathienni tu ka hung tlung a. Pathienni tu chun iengtin am ka ta bawk chun chu ka lungril chu sawl tho a nih. Chu Pathienni tu ka hung tlung chun kan pa chun, Pathienni chun inkhawm kha kan ṭhul ngai, ṭhul kha inhawi a ti naw. Vawisun, saw lai sawn English service a um a, ei ka van khawm ding, khawm ka nuom a nih a ta. To ro, inkhawm, biekina inkhawm ding tho tho chun Zemabawk ei kohrana van khawm ei tih ka ti a. Aw ni raw se a ti ta a. Chuongchun kan van khawm a, to ro, Lampuia khan ei van khawm si chun, upa han thuhril ding an mi ti ding a na ka ta. Doctor han thuhril ṭawng lo ding an ti che ka ta, iengtin am hril i ti le a ta. A na chun mi hmu chun an mi ti ding an si a ka ti a. Chu a naw le minute 5, a naw le minute 10 char hril la, tam ten ṭawng la, microphone hnai deuin thaw la, hla sak ding hai ka ko rawn la, a mi ti nih. Aw ni raw se ka ta. Chuongchun Zemabawk biekin ka zuk lut char a, inthawk chun Lalpa Thlarauvin a mi thuom a, a mak hi ka ti ta lo ni chu ti ka danglam a. Pulpit an mi inṭhungtir chu pulpit kha Lalpan a mi hluopui a. Ka pum khan ka danglam an ta. Chuongchun thuhril dinga ka hang ngir chun hril thei lovin ka to ṭawk ṭawk a. Lalpan a mi inṭhungtir po po chu vawizanin ka hril seng naw. Ka ban pahni ka phar a, ka ṭawngṭai tawp el a nih. Ha ka ṭawngṭai kha darkar 1 vel chu ni naw ni. Ṭawngṭai naw ro chu ti naw a maw. Hril, thu hril naw ro ti kha nia. A na chu ṭawngṭai chu chu khawlai. Ka rawl suk thei lo chu khawlai hmangin ring zie, dangin ring zie chu. Ringan, ring kan ṭawngṭai Lalpan Thlarauvin sin a thaw a. Taksa le thlarau malsawmna a tlung a nih, Lalpa ropui raw se. Vawisun ni chenin doctor-a khawm ka fe ta naw, ka damdawi chawi po po chu ka fak ta ṭhak naw nih. Ka rawl kha hnuk hi dam tawp a, a na ta ngai ṭhak naw nih. A mak a ni chuong chun Lalpan mak taka a mi sawisak hi ka ni a, ti el ka ti. Chuongchun ka kawng khawm chuong hril naw ka tih. Ka kawng chu damdawi ina an mi sie ta nge nge a, tawp a tawp a chun. Ka ke tiengin kg 7 an khai a. Chuongchun ka kawng lai po hi chang ṭhak lo dingin thirin an khup bawk a. bawk a. Chuongchun a thla khat sung zal ding ka ni chu. Chuonga an mi khuop chun ni riet a hung tlung chun ei rama Tipaimukh biela suol thupha chawina camp thaw ding ti kha Lalpan thu min tlungtir tak tak a, a mi tirna po po ka hril seng naw maw, khang po po hung tlung chu ni riet kha chu chu va hang sawt em em. Thla khat zal ding khan ni riet kha sawt ka ti taluo ta a. Doctor hai hnung khan mi discharge ro, ka suok ding a nih ka ti a. Thla khat dinga ti nia discharge thei dawk kan ti che a ti a. In director pa va ko ro ka ti a, Doctor Lallukhum kha a hung a. RIMS a ni ka umna chu khulai, Imphal-a khun an va ko a. Ama khan chu ei mi zie hrie nia. Kha khan chu ka suok khan phal an ta, Imphal naw khawmin, i Pu Lal, Imphal naw khawmin in mi khuopna hai pu hi sut ka ta. Ka fe tho ding a ni Senvon-a, Tipaimukh-a. Ka kawng chu bawng sari khawmin bawng raw se poi ka ti naw. Ka kawng ru kha, kawng runa chu voituk khan ei ngai ta kha maw. Ei pi'n a hril ta kha. Kawng runa chu a na tho a nih. Chang a harsa a ni aw. Ana chu ei rama suol thupha chawia a nang ei ang kun ding hmel le Lalpa lungawi ding a, ka mihai chu inngaitlawm an suol hai sima an hung kun an ṭawngṭai chun vana inthokin lo ngaithla ka ta, an suol hai ngaidam ka ta, an ram khawm an hnam khawm malsawm ka ti, an ram khawm sukdam ka ti ti kha tlung bawk si ni chu. Chu chu suol thupha chawi ding khan Lalpan kha kha rawttu ding khan a mi tir bawk si ni chu. Ka kawng kha bawng sari bawng riet khawmin bawng bawng sien la. Ei hnam, ei mipui haiin suol thupha chawia Lalpa hmaa, Lalpa lungawi ding a ni phawt chun a poi naw tina kha a hung tlung ta a. Chuong chun a mi remtipui ta a, ka khuma chun ka hril tak tak an ta chu. Chuong chun Pu Lallukhum khawma la hre naw ni. Thaw ngaina hre naw, doctor pa kha ko a, discharge sel ro a ti a. Chuong chun an mi discharge an ta. A ngan ka intet tung ta na maw, Tipaimukh-a khan a hang, a lam ri dung zie hlak chu hril ruol lo. Nisienkhawm hi ka tet tak vong an ta, Lalpa ropui raw se. 2006-a inthok khan tu chenin ka kawng hi, London-a khawm voi li voi nga vel kan fe ta. Ana chu voisun hun che dai ni doctor-an voi minute 30 bak ngir lo ding an ti kha. Darkar 2 darkar 3 khawm ka ngir, ka lam kan thung. Iengkhawm a ti naw, Lalpa ropui raw se. Chu chu ni Lalpan iengkim thaw thei. Ama thu awi phawt kha a ṭul a nih. A dang chu aman a thaw ding a nih ti kha a nih. Lalpan iengkim a thaw thei ti kha. Keia an lang hai hi Pathien ropuina dingin. Chuonghai chu kan suklang a nih. Ra insuo ti hi thil awl ai a ni naw nih. Ra ei insuo thei ding chun chu, bibo tak tak, ngei tak tak, inzum tak tak khawm kha pal thleng a ṭul a. Kha kha pal thleng, kha kha pal thleng kha a harsa a nih ti kha, kha kha chu ei hriet nuom a um a. Nisienlakhawm, kha harsa po po kha ei Lalpa Isu Kristan a lo phur ta a. Cross-a ei ta dingin a lo thaw zo vong ta leiin Lalpa inpakin um raw se. Chu chu zara chun ama thu awia zawma ama ta dinga inhlan tawpa, thi le thi, dam le dam tia inpek el kha, kha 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 ra insuona bul a nih ti kha, kha kha voizanin a tawi zawngin ka hung hril hmasa nuom a. Ei thupui kha hang tiem phawt el ei tih. Ei tiem rawn ta el a chu. Hi hi thu hi a mak ngei el. Iengtin am a ni ding tu laia kan voi hi. Aw, Lalpa ropui raw se. Ka tu laia kan voi hi hotuhaiin an hriet am a ni ding. Kan voi em em lai takin hi hi thupuia an hung rawt hi a mak ka ti a. Lalpan an lungrila sin a thaw niin ka hriet a. Lawmum ka ti em em khawp el a. Johan bung 15, chang 5 khan, kei grep hrui chu ka nih. Nangni a kauhai chu in nih. Tukhawm keimaa a um zing a, kei khawm amaa ka um zingna chu, ama chu tam takin a ra hlak. Ka ṭhang naw chun iengkhawm in thaw thei naw. Mi keimaa um zing naw chun kau anga peihawnin a um a, a voi hlak, in hriet chu chu ei hriet maw. Chun an inkhawm a, meia an pei a, a kang hlak ti a um a nih. Nangni keimaa in um zing a, ka thu nangnia a um zing chun in dit dit ni ro, in ta dingin thaw in um pei a tih, a vang iem a ti a, tam taka inra hin ei Lalpa Pathien chawimawia um chu ieng lei iengtin am chawimawina um ding, tam taka ei ra hin ei Lalpa Pathien chu chawimawina um a nih. Chuongchun ka inchuktirhai ning in tih. Ropui em em a, Korinth khat bung 12 chang 27 a chun, nangni rawi hi Krista taksa chu in ni a, a penghai in ni zing bawk a, a la hang ti. A mak de aw, ei hmel ṭhat naw tawl vei an leh, ei siet thei ṭit ṭet vei an leh maw. Ram dang lem le hmun lem lem ei hang en chun, a kha vawisun khawm ei hmu kha ngo ver vur, insang tak tak ei ni chu, dum ṭit ṭet, tawi ṭik ṭik ei ni hi maw. Nisienlakhawm, nangni rawi hi tia khan ei ṭhang a ni chu ti nang le kei. Kei khawm aw, Pasie Daikil kara mi Saikot-a ka pa pastor a hlaw 300 chau. Khataka khan kan unau panga harsa taka khawsa Daikil harsa em em a. Saikot Daikil kara tlang, Saikot tlang lima ka pa le boat kan phur, theihai kan phur. Chuong anga khawsa. Nangni rawi hi, ti a khan ka ṭhang ve a nih. Lalpa ropui raw se. Nangni rawi hi, Krista taksa chu in ni a, a penghai in ni seng bawk a, a ti nawk a. Chu chu zoa chun, Efesi bung 2 chang 19 khan hieng hin a ti nawk a. Tuhin chu, mikhuol le mi cham el in ni ta naw a. Mi thienghlimhai le chun, tuol khat le Pathien sunga in ni lem. Hallelujah. Lalpa ropui raw se. Tuhin chu mi thienghlimhai le tuol khat le Pathien sunga ei hang ni lem. Lalpu zem ṭawmtuhai maw. Lal nauhai ei hang ni ta ni chu ti. Hallelujah. Lalpa ropui raw se. En ta u, Lalpu zem ṭawmtuhai. Lalpa ropui raw se. A va hang ropui de aw. Nakie ta leisenhai kha in hmu. Leisen ti chu kei Delhi tlanga inthawk hun ka lo hril ve hlak a. Leisen ti chu fiemthu thawna deu hin an hmang hlakin ka hriet a. Leisenhai ṭawngbau hi fiemthu thawna an hril hi ka hriet ve hlak a nih. Kha an hril kha motor khawm la tung lo a ni chu ti. Chu chu, leisenhai chu motor an hmu hlimin khawlai, khaw dang an hmu ni rawi naw ni. Bus hin lo hmu ve ni awm a nih. Chu motor chu chair a bang phur rawn lo. Khawlai a di man in ti an ti chu. Chu gari chun ti ni. Chu gari chu khawlai a di man in. Chair a phur rawn lo lo. Chu ang mei mei chun leisenhai chu ti khan maw an ṭawngbau hi inchuk ding fiemthu thawna ang deua mi'n an hmang a nih. Pathien ropuina dinga ka ti ni lo lungsen naw ro aw. Kha kha khang anga hi laia lama an lam lai khan chu chu ka lungrila hung um a ni chu ti. Lalpa inpaka hlim le lawma lama an hang um theina kha ieng lei am a na, hi taka hin an ṭhang ve lei a nih. Nangni rawi hi Krista taksa chu in ni a, a penghai in ni seng bawk a ti a khan an ṭhang a. Chuongchun mikhuol le mi cham el in ni naw a. Mi thienghlimhai le chun tuol khat le Pathien sunga in ni lem. Pathien sunga ti a khan ni ta naw nih. Chuleiin chun ei kungpui Isu Krista zawmtu tak tak hi ei ni am ti hi. Voizanin a dang khawlam i um a ti kha, khawlam ei um a ti hi lo inngaituo ngei tiu ti hi ka nuom a nih. Isu Krista ei zawmna kha a ṭha tak tak am ti kha check ei tiu. Zawm tak tak si lova, zawm anga ei um chun lemchang Kristien ei ni ding a nih. Lemchang Kristien kha chu Lalpan a dit naw ni aw. Khang kha chu lemchang mei mei an nih. Ieng angin inam purin thu hril la kai sien la khawm, beram han fa thei tak tak lo, a thlarau tui hnam fa ding fak ding um si lo. Khang mei mei kha lemchang Kristien hai. Khang kha chu aw thaw sawl nuom naw ngei tiu a san hi malai ti chun. Khang hai kha Isu Krista le an inzawmna kau kha, kha kha a lo inchat ta. Isu Krista le an kau kha a lo in, an inzawmna kha an kar a lo hlat ta lo ta leiin an hring thei ta naw, an lo ṭawl ta hlak a nih. Nisienlakhawm kha kha khu kha aw, khawvel mit khun a hmu thei ṭhak le. Khang hai khu kha khawvel mitin hmu thei ṭhak lo a nih, va mak de aw. Setan chun a hmu kur a nih. Setan khan a lo thlem a. Thlarau mihai hi, tulai chu aw, misi dai kil kara thingtlang nu mani ṭawp hrip hrep ei ti khawm hi, thlarau tin banga ei degree pui an sang an ta. Ei ngaithlakna na kawr khawm pui an sang ta. Chuleiin chun thlaraua um le um naw, Isu Krista zawmtu le zawmtu naw chu hriet thei nei um a nih. Chuleiin khu chun unauhai, voizan khu hi naw, hun an nuoiin kum zabi ei sir an ta. Chuleiin khu chun Isu Krista le ei inzawmna hi ei zawm tak tak am ti khu kha lo inen chieng inla ti ka nuom bek bek a leh. Pathien kuoma ṭawngṭaia, ni hni le zan hni bung heia ṭawngṭaia ka um lai chun ka lungril a sawl em em a, ka bei a dawng em em a. Beidongna hi nangni khawm in tuok ve ta ka ring a. Tu ṭuma inkhawmpuia hung hai khawm hi awl ai taka hung chu in umin ka hriet ka ring naw a. Ina inthoka in hung suok chun harsa takin hung suok sengin ti ka ring. Chu chun lampuia in hung khawmin a ṭhen motor in rui, a ṭhen vuongna in rui. Annawleh keini lem chu kha, i vuongna an delay a, a sawt a, a sawt darkar 2 darkar 3 vel airport-a kan um. Kha kha khawm kha a harsa ni sien khawm kha kha chu ne tak a nih. Harsatna tam tak pal thlanga hung khawm ei ni ka ring a. Kei khawm awl ai taka hung ka ni bik naw voizan hin. Unauhai, mitthli le tuor harsa tam tak tuor thlenga, hnena chu Lalpa ta a nih tiin, Isu Krista chu hnena tho hmaṭhuoitu a ni leiin, chu chu thonawkna zawmtu ka ni leiin, hnena chu Lalpa ta a nih tiin, hnena tumkau chawiin, hnena puon chawi la zar ding a nih tiin, Setan mi fe san rawh tiin, chuong anga tumru taka hi lai hmun hi, voizan khawm khan hi hmuin tu lo, zan khawvarin ka ṭap ve sawn naw. Chuong anga harsatna Setan thlemna, a kil tieng, a kil tienga deng zawt ding ka um ve tho a nih unauhai. Nisienlakhawm aw, ei Lalpa, ei kungpui Isu Krista khu hi, tho hmaṭhuoitu ama a lo hne hmasatu a ni lei khan. Aw, a vang ṭha ama zawmtu ei ni khan chu aw, ama na mi hne pek a. Ei thaw sawl khawm kha a lo ṭul le. Ngaituo sawl bek bek khawm kha a lo ṭul naw. Aman a mi hne pek a, a mi thaw pek el a nih. Lalpa inpakin um raw se. Chuong anga ni hni le zan hni room-a inkal khuma bung heia ka ṭawngṭai lai chun Lalpan chieng takin a min hmutir a. Chieng taka min hmutir naw hi chu hril harsa ka ti hlak a nih. Chu chu taka chun Isu Krista eini rawi a mi hang inhmutir tak tak chu aw. Chu chu taka chun thi chieng lo hai a min hmutir a ni chu ti. Chu chu voizanin Pathien kuoma ka ṭawngṭai, ka ṭawngṭai, voizan khawm zan khawvarin lungril na em em a, ṭapa Pathien kuoma ka put lai chun thi chieng lo nun Lalpan a min hmutir a. Thil ṭha naw thawtuhai le insung lungzing nuom naw, la fel naw taka thawtuhai chu tak bawk naw. Lo nangin a tlukin um an ta, ring angin an la vui ding a ni si a. Eini chu i mena Lalpa chu ring la, thil ṭha thaw rawh. Hi rama hin um la, ringumna chun chaw pei rawh ti kha Lalpan a mi bik a nih, hallelujah. Lalpa inpakin um raw se. Mihai chun an thaw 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 naw ni ham maw, nang ruok chu. Ringum se, a ni tawp el a nih. Insuo naw de par khawm an par man naw, kuhmum khawm an kuhmum man le. Vawizan hin, nisienlakhawm aw, ei hang hril nuom chu, Isu Krista cross-a khu khan, thi chieng lo hi tam a, tam ei um a nih. Cross chu ei va tlung ve naw, cross-a um dan hai khawm ei va hmu a, a rim khawm ei va nam a, a chanchin hai khawm ei va hang ei va hriet ve ve vut a. Nisien thisen khawm ei kai pheng phung a nih. Nisienlakhawm thi chieng lo, la men ker kur, la dam ker kur khu khan ei um a. Khang ang thi chieng lo nuna khan chu aw, khang ang khu kha a harsa em em a nih. Iengtin am a ti a, ei Bible chun iem a ti a. Nangni, ei nia thlai khawm in tu a. Thlai khawm in tu a, ei tu kha maw, thlai chi ei va thlak a. A thi zet naw chun, a hung mawng thei naw ang bawk khan, a ti ni kha. A thlai chi le tekhinin ei um a ni kha. Eini Kristien hai. Thlai chi chu ei tu a, a thi hmak a, nisienlakhawm a tharin a hung ṭo a, chu chu a hung ṭo a, a hung kuhmum a, a hung par a, chu chun ra a hung insuo hlak a ni kha maw. Thi loin um kur sienla chu hnuoi sunga khan khan um sawk el naw ni, a tawpa chun a hmawn el ding a nih. Ṭo dawk lovin. Chuong eini khawm thi chieng lo a tam a, tam chu taka chun Lalpan a min hmu tir a nih. Voi tam tak ka hril ta a, ka hril khawm lo hre ta ang in tih. Nisienlakhawm vawizanin ei puong nawn ding a nih. Chuong anga thi chieng lo Lalpan a min hmu tir chun ar that ṭhel a min hmu tir a nih. Ar that chieng lo, voi khat ei hang vuok a, hang inthla tu. Voi khat ei vuok a, ei hang inthla chun chu a thi chieng naw lei khan an per chawr chawr a. A hmu lai kha vung suok ei ui a, a thisen a suok bawk, a ek a che bawk. Chuongchun a umna kha lai vel khu chu a ber, a ber vawng el a nih. A hmul le a ek le a thisen le maw. Chu chu Lalpan a min hmu tir a ni chu. Iem a ta sawng kher kher min hmu tir a, a ti a. Thi chieng lo Kristien in tam taluo a. Thi chieng lo Kristien hai khu hin aw. En ta ar that chieng loin. Saw po po rum a, saw lai rum a suk ber ang sawn. Thi chieng lo Kristien haiin kohran an suk buoi a. Kohran an suk ber a. Insunga chuong ang chu an um hlak leiin Kristien insung. Family, Kristien family inti siin. Thi chieng lo an lo um hlak leiin. Chuong hai chu ni Kristien insung ti khawm inhriet thei loin an um tir hlak a. Chuongchun khawtlang khawm, khawtlanga khawm thi chieng lo ei tam taluo leiin, khawtlanga khawm buoina a suok hlak a nih ti kha Lalpan chieng takin a min hmu tir a nih. Vawizanin unauhai inngaituo ngei tiu, ei thi chieng tak tak am ti kha inngaituo ngei tiu aw. Ei Lalpa Isu Krista cross-a khan ei ta dinga nang le kei a ta dinga hemde a um lai kha, kha kha mel kha min hmu tir a. Chu chu taka chun a kin ta ti le a thlarau an thla ta a ti kha a ziekin a min hmu tir a nih. Hung inlang zai zai a, a kin ta ti hung inziek a. Chu zo chun a thlarau an thla ta a ti hung, Lalpa an le saw saw iem a na um zie ka ti nawk a. A kin ta ti le a thlarau an thla ta a ti chun a thi chieng hmak ta nih. Ei Lalpa Isu Krista kha nang le kei a ta dingin a thi chieng hmak ta nih chu zara chun. Eini khawm khawvel mi ei nina kha. Kha kha taka khan a thi chieng hmak an ta, Lalpa inpakin um raw se. Unau iem a ta i la ngaituo, i la ngaituo, hring ker kura i la um. Ei Lalpa Isu Krista a thina khan ei thi chieng ve hmak an ta. Kha taka hnuoi le van inrem ta lo kha maw. Hnuoi le van inrem lo hmelma ni kha. Ei Lalpa Isu Krista a kin ta ti le a thlarau an thla ta ti a khan an inrem ta hmak el a nih. Hallelujah. Chu chu ruol chu naw, nang khan van citizenship neina kha i nei ta naw am. Hallelujah. Lalpa inpakin um raw se. Mi sina kilkara um khawm ni inla. Van citizenship neina ei nei ta a. Van khuo le tui nina ei nei ta a. Khawvel mihai le chun a mi the hrang ta naw am. Khawvel mihai ang khan ei um thei ta naw nih. Khawvel mihai ang thawk khan a mi the hrang a. Eini chu Lal nauhai ei ni tak lei khan maw. Ei ngaituo khawm kha a danglam ta ni chu ti. Mi ni angin mi thaw hai sien la. Mi hekin khel le suol tinrengin mi hek hai sien khawm. Hi lai khu kha a na thei ta tak tak naw nih, Lalpa inpakin um raw se. A mi thei ta tu, a mi thei ta tu le, a mi hektuhai kha an chaw thlawn mei mei a nih. Eini ei na ve si naw a. Chu chu thi chieng tak tak hai nun a nih. Ei thi chieng tak tak naw lei khu hin, ei ra ding angin ei ra thei ngai naw a nih. Kristien hai ra ei insuo thei nawna san iem a na. Pahni ei hril ta maw. Pakhat chu ra la inthawk chu chauin cross ei hang hmu lei khan ei ra thei naw a. A pahnina chun ei thi chieng naw leiin ei ra thei naw a nih. Thi chieng lo hai kha chu aw, thi phel phul hai kha a buoithlak khawp el a. Lalpa khawmin buoithlak a ti ni hei, Pathien khawmin a min hmu tir a. Ei hang en a, coat suit le necktie le indung zet zutin. Annawleh nupui papui nunghak tlangval hai khawm nal em emin Bible le inkhawm zatin inkhawmin fel taksa fel takin an hung a. Sawma pakhat hai khawmin dik takin an pek a. Zu lo dawn zeu zeu sien la khawm, nunghak lo ngai mel zeu zeu hlak sien la khawm, a rukin lo uire hlak sien la khawm, kha nu kha pa kha maw, nisienlakhawm kohrana indik taka sawma pakhat a pek a, ṭha taka thawlawm an thaw si chun, kha kha taka kohran ṭhuoituhai kha naw kha ngai kha an indik nawna khan phawr thei reng reng le, ti pui aw. A na ni, a na ni, ti a na ni. A na ni, hi kui ni ra insuo thei ngai naw na. Ei kohranin ra insuo thei ngai naw na chu hi hi ni. An dik naw chu an dik naw ti la, an dik chu an dik ti la ni lang naw. Iem a ta, iem a ta, ti a nih. Thi phel phul hai kha buoithlak a nih. Chu chu ni, thlarau mit naw chun kha kha hmu thei si naw a. A thawlawmin, thawlawmin thaw ei sawiselna a ni naw. Sawma pakhat pek regular ei sawisel a ni ṭhat naw ni aw. A ngaithiem naw naw chun ngaithiem naw el ro mi. Chu chu lai chu lo hre thiem el ro. Ei Lalpan a dit tak chu ka pawisa a ni le. Ei property khu kha a ni le. Ei Lalpan a dit chu aw, khawvel mi ei nina khu kha thi chieng makna kha a nih. Thi chieng makna kha ni, Lalpan a dit chu mi thar a nih. Lalpan a dit chu. Thi chieng lo, thi phel phul a i um khan, ieng angin insilfai in inchei nam la khawm, Pathien ni tuka rui ṭhing rimin nam bet putin umin, thu hril la khawm, kha kha min fa chuong naw ni hai. Ei Lalpa ngaia chu tirdak um a ni kha kha. Ei sawn thlawn mei mei a nih. Ei Lalpa chu naw, an hmu kar a ni kha kha. Khawvel mihai inhmu naw sien khawm ei Lalpa Pathien chun a hmu tlat a nih. Unauhai, ieng dinga hi khawvel mihai an hmu thei naw a, thlarau mihai chun an hmu, thlarau mit chu a var a, an hmu kar el tak si a nih. Nisienlakhawm aw, thlarau mit varna neihai kha chu mi laia sung tlak an ni ve si naw a. Meithai, i mi dinga a ni ngai lo dai kil ka na mi. Thawlawm khawm mi anga thaw ve ding nei lo hai. Annawleh sawma pakhat khawm ropui taka pek ding nei ve lo hai. An ni hlak si a maw. Kha ei khu khan an naw an hmu thei ngai naw chu. Chuong nekin aw, ei Lalpa mit hmua ropui le ropui naw ding kha. Hi ei inkhi hi a ṭul lem a nih. Ei ra a suok theina ding chun chu aw, ei Lalpa Isu Krista la tianga thi chieng makna neituhai ta ding khan aw ra hlimum an hmu thei chau hlak a nih. Ei thi chieng ngai naw lei pawhin kha kha ei hmu thei ngai naw a. Election hun a hung tlung a, inthlang hun a hung tlung a. Kha ngai khu kha aw, vote hmu tam tamin an lo thlang nawk el hlak si a. Hi ei kohran thlang naw bawk chu. Hi ei kohran ei hlim thei ngai naw na. Tir lai khan chu revival ei dong un an naw. Tulai hin revival ti ding khawm a um ta le. Iem a ti a. Entu ei ram ei ram pui a ṭawl zo an ta hi ti. Ei me lai khawm ei ṭawl zo el an ta ni. Ei ram khawm Churachandpur khawm ki ṭawl bawr bawrin ka hmu ni kei chu. Chu chu ni ei kohran pun hi pui a hmu thei ngai naw lei pui nei kohran thlang naw bawk a nih unauhai. Hotuhai khawmin ngaituo ngei ei tiu. Hi khawvela mi an thlang tling el lei cheu khan ei Lalpan a thlang tling tak tak chem ti tieng a kan pui. Aw, khai mi thei mei pui, ei pui a aw. Ei Lalpa chu a pui thak le. Ama chu a fel a nih. A ngaituona khan a tling le tling naw chu hmu zat el a nih. Eini khu kha aw, vote ta khan ei lo pui a. Vote a pui ding ei ni le. Ei Lalpa chu pui thak naw ni. Unauhai. Ei le naw thi chieng lo Kristien hotu ei tam leiin ei kohran ei ṭhang len ding angin ei ṭhang len thei naw na. Hi hi ni hi unauhai. Vawizana ra insuo ei ti khu hi aw. Hi lam khu ei la tam ta lo leiin ra ei insuo ding angin ei insuo thei naw a. Iem a ta, kum 100 ei sir ta. Kum 100 en ro. Watkin Roberts kha. Watkin Roberts khan Wales-a inthokin ka ngaituo hin chu ka mitthli sur naw thei naw ni. Watkin Roberts khan Wales rama inthokin kha lai khan thingkul lungkulpi ei la ni. Chu taka inthok chun London-a UK-a inthokin a hung a. Chu chu taka hung chun Mizoram a hung a. Mizoram-a khan khi Aisenvon tlang lai bawk hin mi tlawmte an um a. Chuonghai chu a lu tam hnam an la ni a. Pathien an la hriet naw ti kha. Kha kha a hriet khan um ngaina hriet naw ni maw. Krista hmangaina la tir lui a ni kha ti. Watkin Roberts kha. Hallelujah. Kha hi ka ngaituo chu ka pum hin kan thil el lak a ni unauhai. Watkin Roberts kha aw, kai ka bak tar va ropui de aw. Kai tuin chu aw. Tukin vana inthawkin mi en a ta, mi hmu zing a nih. Hallelujah, Lalpa inpakin um raw se. Khang khan aw, Aizawl-a inthawk khan lampui khawm um lovin. Kei chu ka ngaituo a aw, Senvon ka fe ding khan. Motor ieng tieng am a fe thei a ka ti a. Pickup truck ei ti 4x4. Hi rang hin ni sien la khawm. Lalpa, kei bek chu lampui a la um a. Pickup truck bekin ka la tlung a ni naw. Ana chu Watkin Roberts pu kha chu aw. Khang lai khan pickup truck e, truck naw e khawm an hriet le. Hrulpuk kar aw. Ama kha chu Krista hmangaina leiin. Aizawl-a inthawkin ni iengzam a na thang kha pro chu i hre chieng a tih. Chu chu Hrulpuk kar khan an hung zawng dawk a. Unauhai. Senvon tlanga khan an hung zawng dawk a. Chu chu lai hmuna chun Lalpan a mi hung tir a. Ama umna hmun taka khan hang bawkkhupa ṭawngṭaia lawmthu hril dingin Lalpan a mi tir a nih. Chu chu 2006 khan ka hang fe a, harsa takin ka fe nal nal a. Kha lai hmuna khan bawkkhupin ṭawngṭaiin Lalpa khan ka lungril sungril tak tak hi a na a aw, ka hang en a, Senvon khawpui kha ka hang en chun Lalpa re, Lalpa ta di, Lalpa lawm tlang reng reng khawm loin. Aw, chanchin ṭha pui hre put a loin an ngatsan niin ka hmu a. Nunghak le tlangvalhai khawvelin hawi tina ding zawngin an nun an that ni khan ka hmu lei khan ka lungril a na em em a. Lalpa, khang lai hai ding zawng suokna kha harsat em em ve le maw. Harsat tak ni nung zawng suok a, na chu tuhin chu iem kan tin ta a. Lalpa, ngaidam rawh, Senvon khawpui ngaidam rawh, tiin Lalpa ko la. Ka lung ka ha thin a hlawp hlawp khawp a thinin. Chutaka chun darkar iengzam a nih, ka hang ṭawngṭai a nih. Chuong chun Lal chunga a nung zawng suokna zara chun entu vawisun-in. Kha lai khan ei pi le puhaiin hieng ang hun ṭha zakuo ṭha hi a nang le. Entu gospel lei chauin maw, chanchin ṭha lei. Watkin Roberts khan khang khan lampui khawm um lovin. Kha ama pu kha aw, ra insut lakin a um a ni kha ti. A thi chieng a ni kha ti. A thi chieng a, thi chieng a. Thi chieng lo ei tam taluo lei kuin ra insut thei naw ni. Entu Watkin Roberts kha chu aw, thi chieng a. Krista hmangaina la tir lui a, thi le thi, dam le dam. Min het lutan na man ti khawm ku khan a pawisa le. Ka thi le ka thi, dam le dam tiin. Khang khan a hang fe na zara khan. Hi zawng Krista hmangaina la tir lui a, thi le thi, dam le dam. Min het lutan na man ti khawm ku khan a pawisa le. Ka thi le ka thi, dam le dam tiin. Khang khan a hang fe na zara khan. Hi zozai hi ra insut a nih, Lalpa ropui raw se. Nang le kei vawizan kuin hieng hin ei um thei ta ni hi ti. Kei khawm ama zara chun ka hang ngaituo ve a. Aw, anni chu gospel zara chau chun lekahai inchuk theiin ka um a. Gospel zar chau chun motor-hai inchung theiin ka um a. Gospel zar chau chun thumna ṭha hang dingin ka um a nih. Aw, khai chu chau chu ni le, van khuo le tui nina. Hallelujah. Lal pu zep ṭawmtu ka la hang ni nawk nghal a. Lal dawkan awtpuitu ka la hang ni nawk nghal a. Entu khawvela governor kuin ruoi siem sien la, nang le kei kui a mi tir khe, a mi ko kher ding. Mi ko naw di. Manipur governor. India ram chu thil ta lei ti. Manipur governor-in dinner siem sien la, mi ko ka ring ṭhat le khawm mi hre phak naw ni. Mi ko sien la khawm, ama table-a chun ka hang awt phak naw ding zie chu. Ana chu poi ka ti ṭhat le. Lal dawkan awtpuitu ka ni nawm, hallelujah, Lalpa ropui raw se. Annihai siemtu, governor siemtu, prime minister siemtu, hnuoi le van le sunga um po po neitu le siemtu, Lal dawkan inṭawmpuitu le awtpuitu ka nih, Lalpa ropui raw se. Entu gospel zara chu chu ei hang ni ni chu ti nang le kei. Nang le kei Lal dawkan inṭawmpuitu ei hang ni ni chu maw, bang lawm um te. Lam naw thei ding hi chu ei ni naw re. Re ka ni ni. Chuongchun, ka ngaituo a, Watkin Roberts-in khang anga mi hungin, a mi hung zawng suok a, Krista hmangaina a mi hung zawng suokna zar. Hieng hin Lal dawkan awtpuitu ka hang ni ve thei el a na, ropui de aw, ka ta. Ka ngaituo a, Lalpa, iem khawm a ni chuong nawh. A chang le Tripura ka sut, hmun tin ram tin ka sut khang khan, harsa taka, chang chun mitthli tlak chang khawm a tam a nih. Chang chun lungse taka ka ṭap ngawi ngawi chang khawm a um a nih. Bungaiin ni 40 le zan 40 ka um chang khawm a um a nih. Nisienlakhawm khawvela bu kher kher. Champhaia rawng kan bawl lem chun, kha khan ka cher til til a, ka fe ding tawma, ka puon bil hai, ka zakuo hai kan thaw vawng ta. Voi khat lem chu ka thuhril kar khan ka puon bil kan tawk a ti ti kha kan la va. Ka cher tak lei khan hieng in ṭhimin kan la khi ta. Chuong ang chun, Pu Rokamlova le Doctor PC Biaksiama khan, kan pi hi a ni tawh lo a nih, fak ding pe lui ei tiu a tia. Nisienlakhawm Isu Kristan mihriem hi bei chauin an hring le ti le, na inhriet naw fak ding ka nei ti kha a hung lang a ni chu ti. Isu khan a ti khan zai nem deu a ti ni ka ring naw a. Keia hung tlung khan zuk ti kha an lang a ni chu. Ka hmu kha maw khang a fak ding an mi hnawn, an mi hnawn kha. An hriet naw fak ding ka nei khan ka khawp si ni chu ti. Ka phim ṭam si lo, an hoi ka ti tlat bawk si. An hriet naw fak ding kha ka nei khan mi hrietpui bawk si naw ni chu. Chu chu ni, chuong ang chun a chang chun chu harsa chang khawm a um a. Nisienlakhawm Lalpan a ti anga ei um khan, khalai hmuna khan ra kha hung suok hlak a ni chu. Chuong chun a ni unau kan hril nuom chu vawizan khuin. Nang le kei Lalpan a mi hmang nuom dan chu inang kher naw ni maw. A mi hmang nuom dan hi chi hrang hrang ning a ta. Pasal hai a hmang nuom dan le, nuhmei a hmang nuom dan le, nunghak tlangval a hmang nuom dan hai inang kher naw ni. Kei chu lekha ka thiem naw a. Kei chu mi mawl el ka ni a. Thingtlanga mi, mi hriet phak lo tak te bula inṭhung el ka na khawm ei ti thei. Nisienlakhawm ei um hmun senga, kei chu nuhmei mei mei ka ni a ti hi, kei chu nuhmei ka na ti hi ti ta ngai naw ngei tiu ti hi ka nuom a. Ei inkhawmpuia hin ka rawt nuom a nih, resolution khawmin pass hi rin la. Kei chu nuhmei kan mei mei ka na ti kha ti lo ding. Lalpan a ti tam taka mi siem ei ni a, a mi en a ṭha mi ti hle a nih. Chuleiin chun a ti tam taka mi siem hai ni le ei thaw ding tawk hi Lalpan a hriet a. Ei talent ei thaw ding tawka a mi ti kha ringum taka ei thaw kha a poimaw a nih. Takte bula inthawkin um inla khawm, ṭawngṭaina amani khawm rawng ei bawl thei a. Maw. Annawleh iengtin am ei ti a. Mi'n ieng angin thei ta hai sien la che khawm, mi'n ieng angin inhalpui dingin hung thaw hai sien la che khawm, nangni tieng bek mi po po le inremin um ro ti kha i sukdik tlat chun, chu chu i rawngbawl ve na ni el chu ti. Takte bula khawm kan rawng i bawl thei a ni chu unau. I ṭhenum nu, i ṭhenum pa chunga i thaw khu kha, khu kha i rawngbawlna a ni thei a nih. Chu chu el khel a nuhmeihai ka hril nuom chu. A bul taka chun a poimaw em em el pakhat chu nuhmeihai ei ta dingin, ei pasalhai chunga ra insuok hi unauhai. A poimaw bek bek hmasain ka hriet a. Vawizanin pasal nei lo khawm tam tak um ei tih, pasal nei khawm tam tak um ei tih. Ei pasalhai chunga ra ei insuo hmasak hi ei thaw ding mamaw chu hung ning a ta. Nisienlakhawm aw, thi tak tak lo chun kha kha an thei naw nih. Nuhmei inkhawmpui a ni bawk a, chu chu ka hril nuom a nih. Thi phek phul hai ta ding khan chu aw, pasalhai chunga ra insuo kha a harsa a nih. Nauhai chunga ra insuo khawm kha a harsa a nih. Eini neka an thiem insang bik le, eini neka an thei bik khawm ni lo. Insunga khawm ei thaw suok a tam lem hriet ngawi ngawi khan. Nuhmei te te ti a, zu rimin dang kuta an meng vau se lel chun chu. Khing fawk kha cha ka um a ni chu maw. Nisienlakhawm aw, ei Lalpa Pathien chun, iem a ti a, thil dang po po neka power hrat tak chu ei Lalpa Isu Krista gospel, hallelujah. Gospel Lalpan a mi pek a, chu chu ṭawngṭaina khu hi ni unauhai. Nupuihai, ei pasalhai ta dingin, ei pasalhai ta dingin ṭawngṭai ei ta. Chu chu einin thlarau muonna, felna awm pha, Lalpan khawvel mihaiin an nei lo a mi pek an nawm. Hallelujah. Ei va vang nei de aw. Chu chu nu mawl tak khawm a pek a nih. Nu hmelṭha tak khawm a pek a, nu hmelse tak khawm a thlawnin a pek a nih. Felna awm pha, thlarau muonna. Ei hmelmahai chun aw, ei hma tieng, ei hnung tieng, ei khing tieng mi hung sun zawt hai sien la khawm, ei pasalhaiin mi hung deng zawt zawt hai sien la khawm, khing let ve nekin aw, eini kha chu felna awm pha, thlarau muonna Lalpan a min khum thak an ta kha ti maw. Chu chu Lalpan a mi pek lai tak tak chu aw, ka sir chin ram naw chu ka hril thiem naw ka ti kha. A mi pek lai tak tak chu kei khawm, hin a min hmutir a ni chu. Khawvel sipaihai chu hin awm phaw an nei a, an hnung tieng an nei a, an lua hin thir lu nih. Chu chu min hmu tir a, nisienlakhawm hmelman an kap chun, a khalai kar taka gap a um kha ti. A gap taka khan a ringa kap thleng chun, hi lai kha kap thleng a ta, a thi tho tho ding a nih. Awmphaw le thir lukhum khum sien khawm. Chu chu khawvel ralthuom, khawvel awmphaw chu. Chu chu ni chu a la tlang thei chau a ni chu. Nisienlakhawm nang chu ka naunu. Felna awmphaw, thlarau bunna mi ni, Lucifer inthokin i ke chen kan khum che a ni mi ti. Hallelujah. Hallelujah, Lalpa ropui raw se. Chu chu, khawlai khawm ka kap thlang thei le, a mi khum thawk el a ni chu ti. Chu chu mi pek a, aw. Chu chu mi hang pek khan chu iengkhawmin a mi kap thlang thei naw. Chu chu power chu ṭawngṭaina a nih unauhai. Hi hi ṭawngṭaina power khu hi aw, nuhmei mawl tak khawmin ei nei a nih. Chuong anga ei pasalhai ta dingin ni thum le zan thum bu ngeia ka ṭawngṭaina ṭangkai chungin ka hriet naw. A ni raw se ka ti, ni 10 le zan 10 ka pasal ta dingin bu ngeiin ka ṭawngṭai chu. Lalpan mak takin thil a thaw a, Lalpa ropuina dingin. Tuhin chu aw, kei neka thil phal lem le, kei neka hrat lemin Lalpan a hung siem an ta, Lalpa ropui raw se. Unauhai, i ṭawngbau le i theina bu khan tukhawm hne ngai naw ti ni. Lalpa Isu Krista inthoka Thlarau Thienghlimin Lalpan mi pek hi ṭawngṭaina ralthuom hrat takin Lalpan mi pek pui. Hi aw silai mu tama tam neka hrat lem a san naw. A ropui a nih. Hi hi Lalpan mi pek a nih. Chu chu ra insuo dan ding. Ra insuona ding ei pasalhai laka ra insuona ding hmasa tak chu niin ka hriet a. Chu chu zoa chu aw ei nauhai chunga khawmin ra insuo harsa a nih. Thi chieng lo hai thi phet phu lai khan chu. Ei ngangin cross thu a buoithlak ka ti chu. An hril ve thiem phel phul bawk si. Cross chanchin an hril a, Isu thi dan an hril le, hriet ve bawk si. Thisen khan kai ve phel phul bawk a ni la. Thisen a suok ve bawk si ni chu ti. Thisen chanchin khawm an hril thiem tho. Kha kha a buoithlak khawp el a, thlir rang khawm a harsa a nih. Hieng ang pui ei tam lei pui naw. Ra hi ei insuo thei tak tak naw ni unauhai. Chu chu taka chun khawlam i um a, a dam khawlam i um a ti a khan thi phel phul a i um a ni chun chu. Kha kha i lo inngaituo ding ni sien la. A sawp taluo ding a na hril ka nel ta ngei ti vi. Chuongchun Isu Krista bu kha a thi mit taka nei ni hai kha sandam ei ni ta kha maw, van khuo le tui nina Lalpan mi pek an ta kha. Chu zoa chun thlana an phum ta ni chu ti. Thlana an phum a khan, thlana khan ni iengzam a um a, ei Lalpa Isu Krista kha ni 13 le zan 3 a um a nih. Nisienlakhawm kha taka khan ei Lalpa Isu Krista khawvel nia tho nawk ding ti kha Pathien thutiem a nih. Nisienlakhawm tho nawk a tih ti kha a nih. Nisienlakhawm khawvel mihai chun tho nawk ta naw ni. Tho nawk ta naw ni ti kha khawvel mihai thu a nih. Nisienlakhawm Pathien thu chun an hnena chang le tho nawk ding a nih ti kha a nih. Khawvel mihai thilthaw chu iem a na? An thei tawpa an thilthaw chu iem a ni? Khawvel thilthaw theina chu an nek zet chu. Lung le dan len tawp khawk khan an thlan lung khan khar, thlan kuo kha an khar a ni chu ti. Chu taka chun an thei tawpin, a thei tawpin an char nawk a maw. Kha taka khan an hang char zoa khan iem an la thaw a? Sipai hrat deu deu an la hang thlang khawm nawk a. Sipai hrat deu deu an in duty tir a. Hieng hai pui, ni thum le zan thumin tho nawk ka ti ti vai maw. Hieng hai in veng ding a nih ti khan sipai hrat hrat khu khan thlang a, an in duty tir an ta. Nisienlakhawm le, ei Lalpa Pathien hnuoi le van le sunga um po po neitu le siemtu Lalpa Pathienin a thilthawtheina a hung inlangtir chun hnuoi chu a hung inhning an ta, Lalpa ropui raw se, hallelujah. E, kei a siemtupa chun aw, a thil siem hnuoi khu chu a nuom nuomin a thawn hning el a nih. A nuom le an bumin siem a ta, a nuom le an zawmin siem a ta, a nuom le kei phit vawng el naw ni. Ama siem a na. Chuleiin ama thutiem a tlung ding a ni leiin, kha khan hnuoi khu kha hung sung hning a. Thei tawpa an charna le lung le na le an ti kha an chat rawk rawk a, koia maw, an hlum ta ruoi ruoi el a nih, Lalpa ropui raw se. Chu chu taka chun an le sipai huoi tak tak khawlam an um le. Anni chun zam se vawng el a nih, Lalpa ropui raw se. Chu chu ni, ka ngaituo hlak a nih. Mihaiin chu lai chun fe naw rawh ti um i, an mi ti hlak a nih. A chang chun ṭitna hmuna khawm, ei underground hai, hi laia inkap zing zing hai underground hai kema ka fe ding dam chun sung le kuohai chun an mi phal le. Annawleh hi tieng Mizoram a fe naw rawh i, chu lai chun chu i ta dingin a dan zar a nih an mi ti lai khawm. E, kei fel naw am phaw thlarau hmunna ma sin ka ni ta a. E, hi Lalpa, khat chu kan company-a tlangval panga inzui pei raw hai se ti kha hotuhaiin an ti a nih. Ka fena Mizoram ka rawngbawlna mi panga inzui ngat ngat ding ti khan lo ti. Mi zui ṭhak naw ro. Pasalin mi zui naw ro a ṭul naw. Iem a na, iem a na san ka ti chun. Khawvel sipaihai, khawvel sipai hrat tak an thlang khawmin an inlusu a, maw, a ṭangkai ṭhak naw. Annawleh, Lalpan a thilthawtheina a hung thaw a, a hung inhning an ṭi an tlan sel a ṭangkai ṭhak naw. Kha kha ka dit naw. Kha neitupa khan a mi veng a ni naw. Nangma vengtu chu inlusu ngai naw ni, inhning naw ni. Israelhai vengtu chu inlusuin inhning naw ni. Hallelujah. Chu chun a mi veng tlat a ni chu leiin. Lalpan silai mu karahai khawm mi sandam a. Vawisun ni chanin Lalpan a mi ṭhuoina ram hi ka ngaituoin a ropui, Lalpa ropui pakin um raw se. Unauhai, chuongchun ei Lalpa, ei Lalpa Pathien chu ni thum le zan thum thlana a um hnung chun ropui takin hnena changin, aw, hung tho nawk an ta. Hallelujah. Tho nawk ta, tho nawk ta, tho nawk ta ei Lalpa Pathien chu. A thina le tho nawkna inṭawmpuituhaiin mi hming an ti naw ngai. Ei Bible-a khan aw, a thina ei thi ve ta si chun a tho nawkna khawm tho ve ngei ei ti. Hallelujah. En ta u, tu el khawmin ei sawr zing a nih. Ei Lalpa Isu Krista chu van suma khin tawtawrawt ri le vantirkohai le chungnung tak rawl ri le a hung pha chun thlana umhai chun, aw, thlana inthawk chun hung zawng an ta Lalpa chun. Ei Lalpa tuok dingin ei tho nawk ding a ni chu ti. Nisienlakhawm aw, chu hma khawm chun Lalpa Pathienin a thina le tho nawkna inṭawmpuituhai a mi ti a. Tu khawmin tho nawk ta nun, hnena nun ku kha Lalpan a mi pek ta ni chu. Hallelujah. Unauhai, chu chu ni. Ra insuo ding chun hnena nun nei a ṭul a nih. Chu hnena nun chu khawlama um a ei ti chun, hnena nun nei ding chun tho nawkna nun nei ei ṭul ta tel le. Ei Lalpa Isu Krista tho nawkna nun nei nawtu chun kha hnena nun kha nei tak tak a harsa. Thlan sunga um zing Kristien bu hi ei tam ta lo a. Thlan sunga umhai chu aw, Lalpa lam inhmu tir a. Lalpa thlan sunga um zing a, iem a ta. A ṭhen an tho a, a ṭhen an tho nawk naw a, tiin kan dawn a nih. Chutaka chun Lalpa lam indonna chun en rawh. Nangni Kristien laiin thlan sunga um in tam ta lo a. Thlan sunga chun aw, thi ei biekin le kuhin hang tekhin inla, kawthi mi khar khum vawng ta hai sienla, thla khat mi hang khum hai sienla, chu ei ni po hi. Ei thawng bik vawizan po khawm ni sienla zan khawvarin Krista ṭhang lovin um pei tawp dam a nih. Chirin thluk ei ta maw. Annawleh chu e, kha e, ti ngei ta. Ei inhmu hun ta lo lei khan inhnam zo ei ta. Inhmawk zo ei ta. Nang le kha tiem tak thu hang hril rawh i ti ngei ta. Kha khan thu inhril tir ei ta, hmawk nawk ei ta. Nang hla i sak thiem kha hang sak rawh i ti ngei ta, hmawk nawk ei ta. Chuongchun thlan sunga umpui Kristien ei tam ta lo a. Thlan sunga ei um sawt ta lo lei kuin, eini le eini khawm kui ei inhmawk zo an ta ni takin ka hriet a ni kei chu. Hi hi kui ni, eini le eini khawm ei inhmawk zo ta thlan sunga chun aw. Nang ka, ama ṭha, kei ka ṭha lem, ama nekin kei ka thiem lem, kei ka ṭha lem, kei ka var lem, ka remhriet dan a ṭha lem ti reng rengna nun a nih. Hi ngai mihai kui aw, Isu Krista thina vanram kai naw ding chu an ni nawh. Isu Krista chun a thina cross lera ku khan khawvel mi ei nina le chun a mi ṭhe ta nih. Sandamna dingin ei ta dingin a thi ta nih. Nisienlakhawm hnena nun ei neina ding chun thlan sunga inthawka tho nawk nauhai ei ni kha a ṭul a nih. Hi lai ku hi ei a, hi lai ku hi a poimaw em emin ka hriet a unauhai. Hi hnena nun neituhai ta dingin chu Rom bung 8-na hril kha iem a na. Nangni tiem ber mi po po le inremin um ro ti ku kha. Mi po po le inrema um chu a harsa em em ding a nih. Nisienlakhawm Lalpa Pathienin Bible-a hril a nih, Rom zieka khan mi po po le inremin um ro nang a tiem ve. Mi'n mi rem naw hai sienlakhawm keiin ka rem tlat el ding a nih. Mi ieng angin mi sawisel hai sienlakhawm keiin ka hmangai tlat chun mi sawisel pei sawt naw ni hai. Chu chu ni, chu chu tuhaiin am an thaw thei a ei ti chun hnena nun neituhaiin an thaw thei a nih. Chu hnena nun ku chu a poimaw em em el a nih. Hi tho nawkna ei Lalpa Isu Krista thlana khan iengkim a maksan a. Lalpa Isu Krista tho nawk a, sukdanglama umin a tho nawk ta a chun khawvel mihai inthawkin a mi ṭhe ta ni chu ti. Khawvel mihai le ang khan ei um thei ta naw ni chu. Khawvel mihai le khan danglamna riu kha ei nei an ta. Unau, khawvel mihai le dang danglamna reng i la nei thei naw a ni chun, mi thei da dam i la nei a ni chun inngaituo rawh vawizan hin. Ra tak tak thei naw ti ni. Thlan sunga chun aw, thuhril sawt Mizorama ka fe lai khan an hril a, minute 30 bak thu an hril ngai naw an ti a. Minute 30 sunga a point hril rawn rawn le, a thiem thiem tekhinna, ram dang, hla tak tak country hrang hranga mi chu e kha e ti a ieng ieng, chu lai lekhabu kha lekhabu an thawk a ti a, kha angin el da maw. Chu chu zoa minute 30 khawm chun, ṭhalai lai an inlusu, minute 25 ni nawk ta raw se, minute 20 ni raw se, chu khawm chun an la inlusu tho. Chu chu ni chu unauhai vawizan inngaituo ngai tiu. Ei Lalpa Isu Krista tho nawkna nuna chun chu an mi ti tin thu hril le. Chu chu ni, hnena nun ei ti tak chu aw. Hnena nun neituhai ei ni chun hi hi intheidanna le inhmawkna kuo kha a um naw. Thlan sunga khan chu, thuhril sawt, a hril sawt taluo, a hril tawi taluo chu e, kha e, e ke ba le, ti kuo kha a tam a ni chu ti. Mi po po le inrema um chu a harsa a nih. Nisienlakhawm hnena nun neitu chun eini khan mi ei rem tlat el a nih. Lalpa, mihai ta dinga malsawmna ka ni theina dingin mi ṭhangpui rawh. Mi ei ṭhangpui rawh po le inhawi ei ti a. Eini tulai Kristien hai chu aw mi ṭhangpui ring ngawi ngawi dam pui ei tam a nih. Kristien ni si chun chu a mak ka ti, insak a um ka ti taluo. Nangni laia suol nei nei Lalpa hmel an suksiet zo ti pui ei thawk tak tak an ta i unauhai. Inngaituo ngai tiu. Ei Lalpa Isu Krista chun te an pek ral tawp el a ni chu. Thiemin hnawk elin pek ral tawp el ta kha. Mihai ta dinga malsawmna i ni pha pha khan ra insuo thei ding chau a nih. Unau, mihai ta dinga malsawmna ni tuma mani selfishness ka um lo a. Eini khan inthe ral raka zero a ei um ral pha naw chun chu ei ra thei naw ding a nih. Ra insuo thei naw ding a nih. I thiemna amanih, i theina amanih, i sung tlat sung ruk riu, ung ruk riuna, indu ruk riuna i la nei a ni khan chu i la zero naw nih. Zero point a naw chu ra ei insuo thei naw ding a nih. Vawizanin chu chu ei assembly hin ka hril nuom a nih Isu Krista hmingin. Zero point ei um naw chun ra ei insuo thei naw ding a nih. Unauhai, ei Lalpa Isu Krista ding ti dam a tia, ka hnung dungzuitu dinghai in mi a ti naw. Ei Lalpa Isu Krista a selfish a nih. Hi khawvela a um lai khan a selfish am? Ama le ama inthe ral rakin a ni kha maw. Khawvel mihriemhai ta dinga an pek chu, ka hnung dungzuitu dinghai in nih a ti a. Kha kha ei ding zo tak tak chun, chu hnung dungzuitu dinghai chun thlang bik a nei le. A hmelse tak khawm a thlang a, a thiem naw tak khawm a thlang a, a thiem tak khawm a thlang vawng an nawm. Ama ringtu tu le ama ring zotu tuhai chun, chu chu Isu Krista nina chun chang el a nih. Hallelujah. A mak de aw khai. Lalpa Isu Krista angna nei nei ti ni kha maw. Ei Lalpa Isu Krista angna nei ding chun inpek ral rai kha a ṭul a nih. Ei inpek ral rai chun ra insuo ngai ta. Thlaichi khawm hnuoi ei phum a, a thi zet khan a hung mawng a, a hung par a, ra an suo nih. Nisienlakhawm eini chu aw, ei hang mawng de an nawm. Ei hung mawng a, ei hung inder hlut hlut a, ei hung kum um a, ei hung par a. Chu lai tak chun ngaituo ngai tiu. Ei hung par ṭhat lai tak kha poimaw lai tak a nih. Ei hung par ṭhat lai tak khan Setan chun aw, sakei bang nei vang lai angin a fak thei ding zawngin a mi hung vel ruoi a, mi hung vel ruoi a. Ei par ṭhat lai khan a ngen a hung se ta a. A ngen a hung se a, a par kuo kha a hung ṭil a. A ra an suo thei ta ngai naw nih. Chuong ang Kristien khawm chu ei tam a nih. Ei hna inbuk hlep lup sienla khawm ei ra tlat naw chun theichang kung ang mei mei kha ei ni ding a nih. Theichang kung khawm kha an na, an no hlup an naw. Nisienlakhawm ei Lalpa Isu a va fe a, fak ding a hmu ṭhak le, a lo ra naw a ni kha, a hal a ni kha maw. Khang ang kuo kha ei la ni el ding a nih. Chu chu a nih. Ei par ṭhat lai tak kuo khan aw, ei Lalpa Isu Krista kuo kha mawi kha ei lo tum hlak a ni chu ti. Mi'n a par a va mawi de, a va mawi de, a va nal de an ti kuo kha, eini ei nal tak tak rawng ei sawn a. Kha kha kuo kha ei nal tak tak si naw. Isu Krista zara nal ei ni ti kuo kha ei lo hriet naw a. Kha kha taka khan Setanin lawm sa a ti a. A ngen kuo khan a mi fak ral el a nih. Chu chu taka chun ei hung ra thei ta ngai naw naw. A va poi de aw. Theihai kung kan nei a, a par ṭha em em khawp el a. Ka pa hi theihai phun ni, ka nu le ka pa hi thei kung phun ni an ur a. Theihai a par khan a sit vawng. em em. Ana chu ra kha hmu ding a um ta naw ni chu ti, tawpa chun chu. Chu chu taka chun iem a na ei ti chun, a par ṭhat lai tak khu khan a ngen a lo thaw zuol a ni chu ti. Ama thaw lo khu kha maw. Chu chu ni ei par ṭhat lai khuin, sakei bak nei angin, Setanin khaw tieng khing tieng khu khan a mi um thaw. Kha kha lai tak khu khan a ni unau. I ṭhang fan fan ding ei Lalpa Isu Krista hniengnung zuitu ding. Ṭhang fan fan a, kha anga inpek ral rei thi le thi dam le dam tina nun a naw chu. Eini rawi chu aw, ei lan si hre ṭit ṭet a. Voi khat chu, ka nuin, tawi hmel khawm a si zo ta i, i mai po po khawm a tuk zo an ta. I nu nau lai chu hmel ṭha tak ka ti che a, tun chu set takin i ta mi ti a. Fe fe ta dal ro chaw lel ta ro dam a mi ti ni chu ti. Nisienlakhawm aw chu lai tak khu chu la mi zuk inhmutir chu. Ka Lalpa Isu Krista hmel sietna hmel kha mi inhmutir a chu. Hallelujah. Ka mawina dingin maw chu chu ni chu ti ang mak zie chu aw. Kha kha ni, khawvel mihai nan hmu lo kha maw. Kha kha maw tuor fan fan tuoi ni chun ra ding chun chu khan kha tuor a ṭul a ni unauhai. Ei Lalpa Isu Krista kha ka ta dingin a hmel a vang se em em. Hnuoia nang nang tluk a, bil le thisen le kai nen nung a um lai hmel a min hmutir a nih. Ka Lalpa Isu Krista khu kha a hmel a se bek bek a nih ka ta dingin. Kei khawm ama ta dingin ka hmel khu rang ṭek ṭuk sien khawm a poi ka ti nawh. Ka hmel sietna ka vui liem ta, ka sak hmel hi ka Lalpa Isu Krista hmel mawina dingin. Hallelujah. Ni ai ni cher ta lo ta, hmel a se ta lo ta mi ti. E, khai ka hringnun khu aw, ka ni dai ka vui liem an ta. Unauhai vui liem thei lo ei hau ta lo lei khuin. E, hril ding a va tam de maw. Vui liem thei lo ei hau ta lo lei khuin, ei ra ding angin ei ra thei naw. Ra insuo ei ti khu aw, tin, tin la khawm. Vui liem thei lo ei hau ta lo sung hin chu. Ei ra ta pek kha. Tuta, January ni 1 zingkar khu khan, kan insunga kan ṭawngṭai lai chun Lalpan thim hmu kel koi min hmutir a. Thim ngen hmu kawl tienga um a khan. Candle in sita ka fe chun a var pei a, var pei a, var pei a koi min hmutir a ni chu. Chu chu taka chun la khawlai ram am a na ti a kan en chun Tripura ram dam, Punjab ram dam le, khu tienga England ram, Wales ram dam, khawpui tieng pang dam Lalpan. Tukum chu min ngattirna ram hi ka ngai rit. Keima dingin ka hang inngaituo chu a hril khawm intak ka ti a. Nisienlakhawm vawizanin unauhai kaisan ka fiel cheu a nih. Kum 100 ei tlung ta, missionary hai leiin. Missionary harsa taka lampui khawm hmu lo a, what can provide it? Nang le kei ni hung zawng suok kum 100 ei tlung ta. Ei centenary-a khuin missionary 100 bek suok inla ti ka nuom pek pek a nih. E tu kei khawm khu aw, tu khawmin appointment a mi pek a le. I tling, i tling naw mi ti khawm a ni naw. Kei le, kei Lalpan a mi tina Lalpa le, kan inkar khawm ka suk ding a missionary ka tel a nih. Unauhai missionary dingin suok ei tiu. Nupuihai missionary dingin pitar khawm ni la nunghak tlangval. Missionary dingin suok bek ei tiu ti hi ka cho nuom cheu a nih. Lalpan han thimna tieng a min hmutir a. Eini chu mi hung el var ta i, kum 100 ei tlung an ta, hun tawk ta. Tuhin chun thimna tieng khu ngam e ta ngei tiu a, hung ro thaw ngei tiu, hung ro fe ngei tiu tiin ka fiel dawk cheu a nih. Tripura rama, Lalpan Tripura ta dingin, ni 40 le zan 40 ṭawngṭai dingin, Bunghaia ṭawngṭai dingin Lalpan a min hriettir a. Tripura rama khun Rengin hi, khawm eini tribal hai khun aw lalna chang ta naw vai hai in te lei ti, tawi zawngin. Chuonghai khu chun hnam dang haiin, sakhuo dang haiin lalna an chang zo ta. Nisienlakhawm ei Lalpa chuonghai chun, eini tribal hai khu underground dam an um ve a. Chuongchun an ram khu nei kir nawk a. An ram ta dingin tiin, eini tribal um hai, Kokborok hai le mi dang dang hai khun underground tam tak an um ve ni kha ei Hallelujah. Lalpa ram a nih, chu chu tu am a na? Hnuoia ka pa neka ka pa bul lem. Kei chu Pathien hi Isu hi ka ta bik a, ka pa tak ka pa bul lem. Nangni neka neitu ka ni am a ni, ka ti hlak a nih. Hnuoia ka pa Reverend Darkung neka ka pa bul lem a ni chu. Insek khawm hi kan sek a, ama khawmin a mi dut a nih. Chu chu ama ta ni si a, ka pa ta ni a. Aman a ta chu midang aiin, hnam dang aiin lalna an chang a, an nei a, an nuom nuom a. Ama mihai an sawisak hai bawk a, a lung a se ve ta. Aman lalna chang ve nuom ta. Aman lar nuom ve ta ni hei Lalpa Isu Kristan. Chuleiin chun chu dan chu chu ding chu ni am a na ka thaw thei. Thaw thei chu nuhmeite ka ni si a, thaw thei ka nei tlawm ka ti a, Lalpa kawla. Nisienlakhawm, kawlna ngeitu neka ngei lem Lalpa nawi pek chu iem a na, ṭawngṭaina ei ti kha maw. Silai tam tak, silai singa sang neka hrat lem ṭawngṭaina Lalpan a mi pek a. Chuleiin chun ni 40 le zan 40, Tripura ram le India ram ta dinga ṭawngṭai dingin ti khan Lalpa lamin puong tir a nih. Lalpa ropui raw se. Chu chu ding chun a rawt a harsa em em khawp el a. Tu pawl kha pawl ti um lovin, pawl tinin chawkpawlin hi thil hi rawt ding a nih. Lalpan tu pawl kha pawl a ti si naw a. Mi tin ang khatin a enna rama khan Lalpan a min leng tir si a. Chuleiin chun pawl tin a lai kha lungruol taka um a ṭul si a. Hotu ṭhenkhat chu aw, ei va biek hmasa naw lei zel khan an lo nur a, a mak khawp el a nih. A chang chun chu, a nuhmeite lem khun ka hal vang vang chang a um a. A len tak ni khun nuom hlak a ni, ui, hotuhai khu hi, pawl dang neka a va biek hmasak dam khan lo ngit hlak a. Nisienlakhawm Lalpan kha po po ka mi hne pek ta, hallelujah. Ka pasal ka fiel a, ka pasal khawm chun. Chu chu underground leader pa chu ka pasal a number ka pek a, kei khawm chu ka mak ngei. Kha kha, i khang lungril ka put lei khawm khan lo, ka pasal ka lo phone ta sen el a nih. Kha lo phone ta sen lei khan vai ṭawngin a Hindi-in an inbiek hlak a. Ka pasal lungrila khawm Pathienin sin a thaw a. Ei fe ding a nih a ti a. Chuongchun ka pasal le chun kan zu fe a. Hi Tripura ADS hai khawm hi an hung a. Chuongchun a mak zie chu awlsam deu el puin, kohran hotu, harsa tak el hai bawk a, harsa lovin awl em emin, hotu nga tel 20 kha Lalpan a hung ṭhuoi khawm a nih, Lalpa ropui raw se. Chutaka chun ka vision ka hang puong ta a, ka vision ka puong a chun iengkhawm khuai chawm dang khawm a um nawh. A ṭha an ti a, rem an ti vawng a nih, Lalpa inpakin um raw se. Chu chu iengtik am ei thaw thei ding a na, ti a, iem a na ka nuom dan an ti chun, a ṭhen chun a khawpuia chun harsa a ti, daikil kar deu a dam ni sien la, annawleh khi va ei kohran a Kristien tamna a hmun a dam, Darchawi a dam ni sien la ti dam a nih. Nisienlakhawm, Tripura khawpui tak tak chun ei Lalpa Isu Kristan hmun a chang naw ding chu ka lunglai a na nih. A khawpui taka Lalpan hmun a chang ding a nih ti kha ni a. Lalpan ei ṭawngṭaina a dawn a. Agartala chun a mak taluo, minute khat lovin Lalpan sin a thaw a. Agartala TBCU hai hotuhai lungrila sin a thaw a. Chuongchun an naupanghai le an college student hai hostel hai an chawl hun ding hma inchawl tir dingin kan tina chu an mi pawm pek a. Chuongchun an inchawl tirin hostel hai sukruok vawngin an compound a len a len sukruokin thingpuk in a hoi em em. Hostel in hoi em em chu ei ṭawngṭaina dingin ni 40 le zan 40 bung ei ṭawngṭaina dingin an mi pek a nih. Lalpa inpakin um raw se. Chu chu April ni 21-a ṭan ding a ni a. April ni 21-a inthawka May ni 30 chen Tripura ram le India ram ta dingin bung hei nei ṭawngṭai ding a nih. Chu ding chun ka fiel cheu a. Tukhawm phut lui ei um naw. Lalpa le in inkar thu ni. Chu ding chun ka fiel cheu a nih unauhai. Lalpain an hoina hmun ta ding chauin a mi ti naw a. Tlangram le phairama sandamtu zui ka ti, ti kha ei hla ni kha. Tlangrama khawm zui ei ta, phairama khawm ei zui ding a nih. Kei chu hla sak thiemhai khawm hi ka ti a. A mi zuitu dinghai khawm hi. Thi ngam luput naw chun mi zui naw ro. Motor tlung thei nawna khawm fe ngei ta. Vuongna tlung theina chin chara mi zui ngamhai chun chu mi zui dal ro. Motor tlung thei nawna khawm, ke a lawnna khawm, annawleh va thi tawpna ding khawm ni sien la. Chu chu ngam naw chun mi zui naw ro ka ti tawp el a nih. Tu ṭum khawm chu chu ding chun thi le thi, dam le dam ti ngam naw chu hung naw inla ka fiel naw cheu a nih. Lalpa ta dinga inpe ngam Lalpan a zawng a nih. Lalpan a mihai a zawng a nih, ama ta dinga inpe ngam kha Lalpan a dit a nih. Chuonga ti chun ei natnahai phurin ei lungngainahai khawm a phur ngei a. Lalpan i nina Lalpan an changtir che a nih. Hallelujah. Lalpa ring ngamtu tuhai ta hausakna pui an dong el a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Chuong anga ka ngaituo pei lai chun, tuin London-a voi li voi nga vel kan zu fe a. Chu chu taka kan zu fena chun ka lungril a na em em khawp el a. A san iem a na ka ti chun, annihai khu hi aw, Pathien thu annihai zarin ka lo ngaisang. A san chu annihai zarin kei hi gospel insun barin ka lo um a. Hi kui ka hung ni thei a na ka ti a. Ringna ka nu le pahai ka ti a. Nisienlakhawm an hmel ka zu hmu a, an biekin ka zu hmu chun a mak ngei. London-a Mizo umhai khan, an kuta khan, chief guest dingin an mi ko tlat el a ni chu. England zawng am a ni, Pathienin an lungrila sin a thaw ni naw nim. Chu taka ka zu fena chun ka lungril a na em em khawp el a. Biekina hai chun ṭhalai hmel hmu ding a um naw a. Mi tlawmte hi an inkhawm a nih. Chu chu ka hmuin mak ka ti em em, biekin ṭha reng rung. Tin laia, missionary hai le pastor hai an lo bawl ropui tak tak el hai kha ruk reng rung a um a, tlawmte chauh inkhawm a an lo hang um el tak kha ka hmuin ka lungril a na a. Chu chu chau chu ni le, biekin tam tak kha zawrin a lo um ta a. Chu chu taka chun ka mi fepui pa pakhat chun, "En teh, Pi Siam, hi laia mi pawh hi an hral dawn a," a ti. An zawr ding kha a min hmutir a. Chu chu pound million iengzam a ni kha a ni a. India pawisa hang hisap chun crore 20, 30 vel a ni a. Chu chu ka pasal le chun kan en a, kan lungril a na em em a. Ka pasal hi biekin tienga inhnik a ni a. A fena na in biekin a hmu chun a la ngir a, la en hlak a. Chuong anga biekin hi a thilpek dongna ka ti el a. Chu chu a ni a, biekin zawra Muslim haiin an hang inchawk a. Theatre haia an hang hmang el ding chu a hang en khan kan lungril hi a na a, kan mitthli ta a nih. Biekin tam tak el Musalman an inchawk ta a. A ṭhen chu theatre hai, cinema hall hai a lo inchang zo ta a, biekin hai chu. Kan pa kuoma chun, "Inchaw zo inla maw, ei inchawk el ding," ka ti a. A na chu ka hang ngaituo. Crore 20, 30 chu iengtin am ni a ta ka hang ti a. Ei in le lo hai le, ei nei hai zawr inla, inchaw inla ti hai kha ka hang ngaituo. Nisienlakhawm India le khu laia va fe pawisa inthawntuona le iemani vela khan harsatna kha a um a. Chuong vela chun Lalpan thu la ti naw ning a ti tiin. Kan tawpsan dawk a, lungril na maw. Hai chu tu zanin ka hril zanin ka mitthli tla naw thei naw a. Chu zoa chun Birmingham tieng kan fe dawk a. Birmingham-a pastor pakhat chun thuhril dingin a mi ti ve a, chu taka chun. Chu taka kan inkhawmna khawm chun ṭhalai inkhawm ding an um naw a. Inhawi an ti em em a, khawvel hian hmang inhawi a nih. An lungril sungril chu hawi ding chu ka hre naw. Isu ṭhang naw chun khawlam inhawi an ti ding. Khawvela hlimna an zawng a, iengkim Lalpan a siemtu mal a sawm a. An ram mal a sawm a. A sukhausa a. Khawvel bung hrang hranga ram ropui, ram inhnar um, ram ni tla seng lo a, roreltu an ti hin hlak kha. Chu chu hmun chu Lalpa chunga chun ram a malsawm a. Nisienkhawm a siemtu kha an theinghil ta a. A siemtu nekin a thil siema khan insukhlim an tum a. Nisienlakhawm an insukhlim zo si naw leiin, zu hai an dawn a, zu le sa le drugs le ruithei chi tin rengin ṭhalai hai khun an suolin a ṭhuoi hmang a. Khawhai po po ka hmu chun ka lungril a na em em a. Keima ka ti danga ka chin ka ti si a. Anni laia thu hril ding chu chin ka ti si, ka tling naw ka ti bawk si, lungril na em emin ka um a. Chuongchun ka ngaituo a, Watkin Roberts Wales-a inthawkin a hung a. Missionary chu khulai hmuna inthawk khu khun an hung a maw, keini an mi hung hril a. Tuhin anni hi in an um ve naw kan ta a, ka ti a. Muloia ei unaunu Margaret kha Henley Awm Themsa khun pasal a nei a. Chu chun ama chun an umna zan khat bek zu riek a, zu kan mi hung kan ding khan a mi hung ṭhuoi a. Chu chu London-a inthawkin rel-in darkar 2 vel fe a ni a. Chutaka chun kan zu fe a, chutaka kan fena chun ama chun a ti a. U Remsiem, Ei hril let ve dawk a ṭul an ta, nang le kei Lalpan a mi ko a nih vawisun hin. Vawisun hin Wales rama thuhril ding le Wales rama gospel chanchin ṭha intlun dingin nang le kei Lalpan a mi ko a. Lalpan i thiem taluo, i mawl taluo a ti nawh. Chutaka chun kei khawm voi tam takin Lalpa ka hnawl a nih. Nisienlakhawm Lalpan a mi dawnna chu i ralthuom kha ka pek che kha i theinghil ta am a nih a ti a nih. Mizoram state pakhat man zu run dingin ni 40 le zan 40 man ka zu ṭawngṭai chun, hi laia UK khawpui ta dingin ni 40 le zan 40 phungaiin ka ṭawngṭai ve naw ding a nih. Unauhai, Wales rama ni 40 le zan 40 khawlai hmuna mani phungaiin zu ṭawngṭai ta bel inla chu ei Lalpa Pathienin sin a thaw ding a nih. Ei Lalpa Pathienin sin a thaw ding a nih, a thaw ding a ni ta bel a nih. Ieng chen am ei thei, ni 10 le zan 10 am ei thei, ni 7 le zan 7 am Lalpan a ti, Lalpa ta kuoma ṭawngṭai ei tiu. Unauhai, indawn ei tiu, kei khawm ka ṭawngṭai a nih. Lalpan a mi phut a nih, nang le kei kuoma a mi phut a nih. Lalpan a mi phut a nih vawizan kuo hin. Ka mawl taluo em, London khawpuia, Wales khawpuia, England khawpuia, UK-a, khulaia chanchin ṭha hril ding chun ka mawl taluo ti naw ngei ei tiu. Mi mawlhai kuo innawm Lalpan a mi thlang chu. Unauhai, en ro, thingtlanga inthokin khawpui pui ei la el var ding a nih ti kha maw. Mi dang chu America inthok le Wales-a inthokin an mi hung en var a. Tuhin chu khawtea inthokin khawpui hi ei en var ve a ṭul an ta. Chuleiin chun ei en theina ding chu iem a na ei ti chun ṭawngṭainain sin ei thaw ding a nih. Chuong anga ka lungril an tar em em a, mitthli le kan sawp lai chun Birmingham-a pastor pakhat chun a mi hung phone a. A mak ka ti khawp el. Chu chu a mi hung phone hma chun ka hril mai, ka mel ka check a. Ka mel ka check na chun ama mel kha ka hang hmu ta chu ti. Kan chik rak a, mak hi ka ti khawp el a. Chu chu taka chun a hung hril ta. Hi hi khulai ram an voi thu le in hung hril let, ei hril let ve a ṭul a nih. A ṭul a nih, ṭhalaihai chuong chu an ni ta. Tuhin zu le ganja le addict hieng ang chi tin rengin eini nekin an suol an ta. Hieng in ta ei thaw let ve a ṭul a nih. Hieng in ṭhalai camp ei thaw ding a nih. I hung thei ding am ti khan fielna mi hung pek a. Camp thaw dingin, mi pakhat ta dingin pound 50 a ṭul a. Mi iengzam a ni saw thaw ngei ta chuong chun iengtik huna mi thei ding ti khan ka mela chun a lo hung thun a, a va mak de aw. Chutaka inthok chun ka hlim sawng sawng a, Lalpan ruol a mi pek an ta. PhD, doctorate degree nei pastor Lalpan chuong chun ruol a mi zuk pek an ta. Lalpa inpakin um raw se. Khulaia lo um a ṭhuoitu ding. Chu chu taka chun keiin ka phone hmasak khawm ni loin a zinga chun aman a mi hung phone nawk a. Ka mel kha i lo hmu am a ta, aw ka lo dawn hman naw che ni ka ti a. Chu chu taka chun a iengtin am ning a ta tiin kan inbiek a. Chu taka kan inbiekna chun to ro ṭawngṭai phawt, camp thaw nekin Bungaia ei ṭawngṭai phawt Lalpan a min hriettir a nih. Chuleiin camp thaw chawt lovin Bungaiin la ṭawngṭai phawt ei tih ka ti a. E, a ni maw, ni raw se. Lawm a va um de, chuong anga rawtna dam, chuong ang lungril dam i lo put a, hi lai ta dinga Bungaia ṭawngṭai nuomna lungril. North East-a Hmarhai mi dinga ni ngai lo thingtlang mi, iengma loa ni ngaihaiin khulai ram ta dinga Bungaia ṭawngṭai nuomna nang nei ta chu ka ropui de aw, ti da ṭha ka nih. Ama ka sawt naw. Chuong chun a mi hung phone nawk pei a. Tuhin ei ṭawngṭaina dinga tlanghai dam kan lo dap ta, kan lo zawng ṭan a. Ṭawngṭaina hmun hmun li hmun nga kan hmu ning tika min thei ding a nung ti ni. Unauhai, a ram hmu nuom leia ṭawngṭai dinga chu chu dinga fe ding chu tukhawm Lalpan a phal naw. Zu thi chil ngamtuhai kha Lalpan a dit a nih. Ieng anga mi mawl, sap ṭawng word khat khawm hre naw la khawm, Wales rama inthokin chanchin ṭha van khuo le tui nina nang le kei nei chang a. Chu chuhai ta dinga tuhin ṭawngṭai let ve ṭul a nih. Thi ngam lu puta an mi hung zawng suokna ram kha aw, vat kin ro va kin. Chu chu tuhin ei thungrul ve ṭul a nih, ei thaw let ve ṭul a nih. Lu phum dingin a nih ei fe ding. Lu phum ngam lo chun mi zui naw inla. Lu phum ngamhai chun mi hung pei inla. Chu chu taka chun Wales rama Bungai nei chu ṭawngṭai ding a nih. Chu ding chun Lalpan a mi ko a nih. Lalpan a min hmutir a nih. Lalpa sermon-hai thuhai, chuonghai chun khawlaia kan hril ding a nih. Chu ding chun kan fit tawk si naw a ka ti a nih. Lalpan a ṭul naw. Hi laia North East kilkhawra mihai, ding chu thing am luputa ei inpek chun Lalpan a lampui chu a hriet a nih. Ka mawl em el, ka hril thei naw em el ti ding a ni nawh. Ei thaw chun Lalpan hi laia kawtthlera sentence khat chau inziek khom khan thu hril el ding a ni chu ti. Va ropui de aw. Vawizan inthok chun chu ding chun ṭawngṭai ei tiu khai unau. Tu kum, kum 100 ei tlungna centenary 2010 sung hin Tripura rama ni 40 le zan 40 bung ei ṭawngṭai ei ta, India ram le Tripura ram ta dingin. Chu chu zoa chun UK ram pumpui ta dingin ei ṭawngṭai bawk ding a nih. A hmun a ngei feiin ei ṭawngṭai ding a nih. Chu chu eini Hmar haiin kum 100 ei tlungna centenary hin chu chu thaw ding chun Lalpan mal mi sawm raw se. Chu chu tu khom min mi zui naw inla khom ka khatin ka fe tho tho ding a nih a. Lalpan ruol chu mi pek tho tho ding ti chu mi hril sa a nih. Ruolhai chu khatienga inthokin a van hung ding. Hmar hai an hung naw le hnam dang hung naw el naw ni ham. Lalpan mi hau an nawm. Hallelujah. Lalpan mi tlasam le nangni naw khom a hau a nih. Lalpan mi hau a nih. Unau, ei thaw ding chu Lalpan ei ta dingin thi chil nun a nih. Rai insuo ding chun thi chil nun a nih. Tripura khom rai insuo ngei ta. Bhutan rama hai le hmun hran hrana khom rai insuo ngei ta. Chuongchun England rama hai le UK rama hai, Wales hai, hmun hrang hrang, America khom ni raw se. Rai insuo ngei ti. Chu chu rai insuona ding chun iem a na? Thlan sunga um zing kha chu an thei naw ni aw unau. Thlan sunga inthoka tho dawk kha ṭul a nih. Thlan sunga inthoka tho dawk a, ei Lalpa ta dinga thi le thi ti, dam le dam tia inpek kha, kha nun a ni chun Lalpan ei hma ṭhuoi a ta mi thaw pek el ding a nih. Lalpa inpakin um raw se. Chutaka inthok chun Lalpan ra hlimum tak min hmutir a ta. Ra ṭha takin Lalpan a sing a sing, a nuoi a nuoi tel Lalpan ra mi pek ding a ni nawh. Nisienlakhom thi phel phul a, rala inthoka cross chau hmu khan ra thei ngai naw am a nih. Thi phel phul khan ra thei ngai naw am a nih unau. Thlan sunga i um pum khan chu aw chi, chi ri ta, chirna ding hmu rawn ta lo nge ti. Thlan sunga khan chu aw, hnatlanga ei inthok rawn deu le, ei ruolhai ei dem a. Eini ei thaw rawn deu le ei dem a. Ei inkhawm rawn deu a, mi'n inkhawm khat deu le ei dem a. Indemna tam taluo kha, kha chu hmu ka um a nih. Unauhai, thlan khel ram khu kha a nih hi Lalpa chung suok ram chu. Chu chu ram chang ding chun Lalpan ei chan nga mal mi sawm pek raw se unauhai. Vawizan khu hin aw, missionary dingin aw, tu khom Lalpan phut bik a nei nawh. Nang le kei missionary dingin Lalpan a dit che a nih. Tu khomin appointment an pek che khom a ṭul le. Lalpan appointment a pek che nang le Lalpa inkar khan unau. Vawizan hin ngaituo ngei ei tiu, hallelujah. Lalpan iengkim a hriet a, i samzai khom kha a hmu vawng a. I sungril po po, i thling sung, i ruo sunga thling hai khom kha a hmu vawng a nih. Chuong ang lawma hrietna chu ka ta dingin a mak taluo a, an sang beka ka phak naw ni a ti ni e khai. An sang beka i lo hriet thiem ngai naw ni, Lalpa inpakin um raw se. Hallelujah, Lalpa, kan inpak che, lawmthu kan hril che. Vawizan hun chen Lalpa, nangma ni nauhai i mi ṭhuoi a, i mi la umpuina ram hi aw kan nang ngaituo. Lawmum kan ti Lalpa, i mi zawng suok ram hi a vang harsa de aw. Ei Lalpa, kan thaw ai nangin i thaw a, kan tuor ai nangin i tuor a, Lalpa. I zawng suok ram a khu hin aw, i nauhai khu i mi sie a, lawmthu kan hril che. Lalpa, i hming chu inpakin lawmthu kan hril che. I nauhai khu hi aw, ra suok thei dingin Lalpa, nangma hratna tharin min tuom la. Ra suok thei dingin Pa, thi chil nuna nangma mi ṭhuoi la. Ei tho nawkna nuna khan kan rengin mi ṭhuoi seng dingin ka ngen che. Lalpa, hi khawvel suoksan ding tawm khan ka hniengnung zuitu ding hai in ni i ti a, Lalpa. Ṭin le ṭin loin i hniengnung kan hung zui a nih hi, vawizan hin Lalpa. Kan mihriemna ang en chun Pa, kei khom aw, hi laia hung lit tlak ding khom ka ni le. Lalpa, mi rimsi dai kil kara, mi dar kung a nau nu. Kei sai kawta, baral dinga um kan ni nisien khom Pa Isu. Hi khawvel pumpuia chanchin ṭha puongtu dingin i mi ti maw. Hallelujah, i hming inpakin lawmthu ka hril che. Aw Lalpa, i hming inpakin lawmthu ka hril che, vawizan. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. I zawng suok ram a i mi ṭhuoi a lawmthu kan hril che. Lalpa, kan natna hai i phur a, kan lungngaina hai khom i phur ngei a. Nisienlakhom Lalpa, thiem ngai naw a. Mani nuom dan ang sengin beram angin kan invak hmang a, mani lampui senga kan lo pelsan hlak che a nih. Vawizan hin Lalpa kan suolna po po nangin mi ngaidam la, i hmel var mi sie pek rawh. Aw Lalpa, i thu i mi puong suoktir hai chu nangin aw, amen, amen, amen. Thawn lo dingin Lalpa i nauhai lungril a tharin sin hung thawn nawn naw. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lalpa, nangma chu dawng a chin le lien thlir bikin ei sie naw a, Lalpa. Amen. Vawizana Lalpa, thi chieng lo e, thi phel phul hai khawmin, Lalpa, thi chieng mak dingin aw khai. Aw Thlarau Thienghlim, nangin sin hung thaw thar nawk la. Aw Thlarau Thienghlim, nangin ro rel thar la. Sungtil lungril Lalpa, nangma sin hung thaw thar naw dingin ka ngen che. Lalpa, i Thlarauin fang chhuak le la, lei hmun thaw thar. Sandamna bulpui sunga leng turin i mite ruoi sel ang chu Lalpa. Sandamna bul Lalpa, nangma ni lal hawng sungin, chu sunga lut seng thei ding chu Lalpa. Mi pakhat el mi rem hmun an ve kan phal Lalpa, i tan sai kan ni si a. Lalpa, i mi zawng suok a aw, keini khawm e, i missionary nangma nung tir pek a. Lalpa, Senvon tlanga inthokin, Lalpa, hieng ang lawma i mi hmangai, mi ṭhuoina hi kan hang ngaituo a. Pa, amen, amen. E, khai Krista hmangaina mi tir lui a ni tia Lalpa, hang inpe ding ai, ai, Kan mihriemna hi lem ta lo la, Lalpa, kan mihriemna hi lem ta lo a, aw, kan mihriemna hi lem ta lo la ka. I hmel kan lo hli hlak a ni chu ti ai that thai that. I hmel kan hlina hai po po mi ngaidam dingin ka ngen che. Lalpa, kan hotuhai dam chu ang a lo man chu nangin ngaidam la. Lalpa, kum 100 kan tlung ta hin chu aw, nau pieng suol hai po po damna dar nangin hung thaw la. Lalpa, amen, hallelujah, hallelujah, amen, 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 hallelujah, amen, hallelujah, Lalpa. Iengkim thaw thei, amen, hallelujah. Nang Pathien ding kan nei che a, Lalpa. I vungna bula hai chun sukdamin kan um ta. Lalpa, kan natna hai purin kan lungngaina hai khawmin, amen. Pa, nang ei tawm lem hai nangma ni hung ṭhuoi khawm a. Pasal khawmin zam a ni, numa nangin i hriet khawm a ni, nauhai kan. Vawizanin Pa, lungril nang aw, hnuoia um khawm kan um a. Amen. Pasal le inkar ai, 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 na, ai, ai. Lalpa, i naunu, ai, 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 ai. I naunu pasal nei ta ni sien la khawm Pa, pasal le kara buoina le an buoina ta loi buoina. Ai, da, ai, da, ai, da. Hallelujah. I ngir ṭhat lai khawm i ngir ṭha thei ngai naw a. Ai na hai hai lai. Hai ta ka lai lai hai ta ka lai lai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I ka la lung um lei khawmin. I ka la lung um lei khawmin. Aw Lalpa, ai na khai lai, khai lai, khai lai. Lalpa, i taksa kan ningpui kan lo hriet naw. Amen, amen, amen. Nangni ruok Krista taksa chu in ni a, a peng ngai chu in ni a, i mi ti a. Ana chu Lalpa, i peng kan ni zie le i taksa kan ni khawm thei ni rin. Lalpa, thil ṭha naw tam tak kan lo fakin kan lo dawn a. Chu ngai le na natna insinghai po po, Lalpa, ai chu ta kai na, ta ta kai. Amen, kan hmu ka, kan hmu ka, ai thei. Lalpa, chu ngai po po khawm chu, i hmu vong a ni pa, i hmu vong. Amen, a va mak te. Amen, amen, a va mak te, ai thei. Amen, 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 Lalpa, a hmu vong. A hmu vong a ni, amen, hallelujah, amen, a hmu vong a ni. Amen, hallelujah. Chu ngai po po, amen, amen, amen. Lalpa, ai thei ta kai na. Lalpa, kuva ka mui ka ne ta lo a, chin a ya ka, ai ta, ai ta, ai ta, ai ta, ai ta. Lalpa, fak ding i ti hai le, dawn ding i ti lo lo hai. Lalpa, kan lo fak a, kan lo dawn lei nangin mi ngaidam ro. Lalpa, hun ṭha le hun lawmum i mi la pek a, voizanin ngaidamna hun nangin i mi pek ta si hin chu Lalpa. Ka unauhai kuo hi aw, Pa, ngaidam dingin Nazareth Isu hmingin kan ti che a nih. Amen, hallelujah. Fak ding i ti khawm ni lo, dawn ding i ti a, Bible-a i ziek khawm ni lo. Lo fa le lo dawn hai po po na ngaidam dingin ka ngen che. Amen. Chuleiin natna insinghai po po, Nazareth Isu hminga dam dingin kan ti che a nih. Nazareth Isu hminga dam dingin, Nazareth Isu hminga indamtir dingin kan ti che. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 nih. In ta dingin ka ṭawngṭai ding a nih. Tuhin Lalpa ta dingin insiem zing ei tiu a. Insiem zing pumin ṭawngṭai ei tiu. Amen. Hallelujah. Ngir ei tiu Lalpa ta dingin ei dam sung nun. Thi le thi, dam le dam. Tlangram le phairama Lalpa zui ka tih. Ti ngam khawm ngir ei tiu a. Lalpa ta dingin, Lalpa ta dinga inpe ngam ngir ei tiu. Lalpan a mihai a zawng a nih. Lalpan a zawng mek a nih. E khai, hi khawvela sawrkarhaiin sin an zawng chun a thiem le thiem naw an zawng a. Lalpan mi a zawng chu a thiem le thiem naw a zawng naw. Mi mawl a aw bi hre lo khawm a ti ta nih. Chuong hai chu interview-a khawm ei tling thei vawng a nih. E khai, Lalpa ta dinga thi ngam. Lalpa ta dinga thi zil ngam, inpe ngam hai. Amen. Hallelujah. Aw Lalpa, mi hmangaitu. Voizanin i hma bula Lalpa, mi i ko el i kan ngir a. Kei chun ka hmu naw a, nang chun i hmu a. Lalpa, nangin i hriet a. An lu sipa inthawkin an ke hmawr chenin nang chun i hriet fai vawng a. Aw Lalpa, nangin ngun takin i mi en suok a, i mi hriet a. Nangin Lalpa kan leia ngaituonahai khawm i hriet a. Kan samzaihai khawm nangin i tiem fai vawng a. Nangin i hmu vawng a ni aw. An sang beka kan lo tip naw, kan lo phak naw ni ti Lalpa. Lunginsiet takin ka unauhai an ta. I ta dinga Lalpa inpe a ngirhai po po hi Lalpa, i thlarauin hung them thar la. Lalpa, i thlarauin hung them thar ro, hung them thar Lalpa. Var ngei ding le ra ngei dingin Pa, i thlarauin ni tin, zan tinin, minute tinin, second tinin Lalpa, nangin ṭhuoi la. Ṭi naw la, zam khawm naw ro, ka felna kut chang tieng ka chel zing che a nih ti kha. I felna kut chang tienga chel zing dingin i kuta ka hung inhlan a nih. An reng el ni che i kut chang tiengin i chel vawng a nih ti ka pu ni lawmthu ka hril che. Lalpa, harsatna chun an chungchang khawm um a tih. Lalpa, kei anga awl hrilna ngawi. Oi, Lalpa. Mithi le a di vui tu la va nung chang khawm um a tih. Nisienlakhawm chu ngai khawm chun ṭapna ruom an khawl lai chun. Tui tharna dung kai nangin i sawn te Lalpa. Nangin aw ṭapna ruom a ka mi ko di nung sel la. Tina lim rum ro la top til ṭa naw rim rim ṭi naw ning a nang ka kuoma i um si a. I hem bawk le aw, i ti mawl chun a mi chu ta maw nawm si a ti angin. Lalpa, tina lim ruom an ro khawmin nangin i kut an chel ta dingin i kuta ka hung inhlan a nih. Lalpa, ka mi ngai in thaw ta phawt chu, thaw ding ei ti dik. Lalpa, ka hnungzuitu dinga i ni mi ti a. Ding lo taka i hnung ka hung zuina hi Lalpa, ka kut hi nangin i hmang hlak a. Ka kut tir tak kum tak el ku hi aw, nangin i hmang hlak leiin lawmthu ka hril che. Voizan khawm kan ta i sukdam a. Amen. Hallelujah. Ai, thai, hai, dai, hai, hai, dai, khai, dai, khai. Voizan khawm na kawr na, luna, ai, dai, ai, um, thatel. A la tawp thei naw. Amen. Hallelujah. Voizanin luna chur chur ei um a nih. Luna chur chur na kawr na nei. Amen. Hallelujah. Mi thar mi thar lo a, mi tina phawt le. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Setanin hmang ro a, hmang ro na. Lalpa, Bible-a tiem ding pha le aw. Setanin a mi hrui a, kei a, a mi ta that naw. Ka mi ta, ka hmu fie thei naw ding sur lamin Setanin. Thlemtu sawl ral lien an chang a. I Bible-a tiem ding pha le tiem thei lo naw. Ai, ta, ta, ta. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Setan chu taka inthawka suk dingin thu ka pek che a. Nazareth Isu Krista hmingin. Lalpa Isu Krista na thisena kalsa ni ta. A mit tharui le. A na kawra inthawka lunatna. Nangin i lo pek hlak le. Sul lam dinga nangin i lo thlemna inthawk khan. Suk dingin Nazareth Isu hmingin thu ka pek che a nih. Setan i mi ne naw ding reng reng a nih. I mi ne naw ding reng reng a nih. I mi ne naw ding reng reng a nih. Keini inthawka hla taka um ni. Khur khur mawng nei lo kan thlak che a nih. Khur khur mawng nei lo kan thlak che a nih. Voizan inthawkin ngai ta lo dingin. Khur khur mawng nei lo kan thlak che a nih. Isu Krista le ruoihai kan nia. Amen. Hallelujah. Krista sipai ṭhahai kan nih. Krista sipai ṭhahai kan nih. Zam ngai lo ding kan nih. Amen. Hallelujah. Krista sipaihai kan nih. Zam ngai lo ding kan nih. Amen. Hallelujah. Aw Lalpa, i sipaihai kan nih a, mi hung en la. En ta. A ngirhai hi. Khawvel sipai thlang ding ni la chu a tling naw ruok ning kan tih. Nisienlakhawm van sipai a nangin i mi thlang leiin lawmthu kan hril che. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Van ram sipai dingin nangin i mi hang thlang leiin lawmthu kan hril che. Amen. Hallelujah. Kan natnahai i mi sukdam a lawmthu kan hril che. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Ring laia, ring laia, hnung laia inbawk a, natna nei hlak khawm kha i kut chal khan khik ro. I kut chal khan an bawkna khan na deuin khik ro, Isu hmingin. Isu hmingin khik ro. Isu hmingin khik ro. Isu hmingin lo dam ta raw se. Amen. Isu hmingin lo dam ta raw se. Amen. Isu hmingin lo dam ta raw se. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Eini lai pasal pakhat a ring hnung tienga ring tungna. Amen. Ring tungna. Amen. Hallelujah. A zangin a pawt a ring tungna ei um a nih. Pasal tieng i ring tung lai kha Isu hmingin tlawm naw ro, tlawm ngai naw ro, tlawm ngai naw ro. Lalpa hmain tukhawm. Amen. I tlawm naw ding a nih si. Amen. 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 Khawnvartui nei naw tu ang khan. Khawnvartui nei naw ang khan mo neitu tum ri. Ei thana khai tai thana ta ta thai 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 thai. Amen. Amen. Khai na khai tai khai na khai na khai tai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I ring tung nawna kha Isu hmingin khik ro. Isu hmingin khik ro. Isu hmingin khik ro. Nazareth Isu hmingin. Nazareth Isu hmingin damna thu kan puong a nih. Nazareth Isu hmingin damna thu kan puong a nih. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I lu kha hoi tieng, chang tieng, chung tieng, hnuoi tieng inhem ro. I ring kha hem ro. I ring kha hem ro. Amen. Hallelujah. Lalpa ropui raw se. Lalpa ropui raw se. Hallelujah. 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 Lalpa an rengin nangin mal mi sawm la. Lalpa, hi inkhawmpui hi ṭiek sien khawm, nang chu Lalpa, i thlarau sinthawna chu ṭiek ngai naw ni kha. Nangin ṭhuoiin umpui la Lalpa. An veng tieng an kir huna khawm nangin ṭhuoiin umpui pei la. Lalpa, hmangaina hrui vawnin thinlung hmun khat puin Kristien kan lo insui khawm hi var lam ni dan a nih a ti. Hmangaina mi sui khawm hlak la Lalpa. Nangin aw hi khawvel inṭhe darin la khawm, i hmangaina mi sui khawm zing hlak la Lalpa. Chuong chu vana ramhai ti thaw dan hi Lalpa, hnuoia khawmin kan inchuk lawk theina dingin, keinia Lalpa, inrem nawna, inngirnghona um po po khawm nangin mi sukbo pek vawng la. Hi centenary-a hin kan ram kohran inrem nawna po po hi, hi kum 100 kan tlung kuma hin mi sukbo pek vawng dingin kan ngen che a nih. I ropuina dingin chuong po po chu Nazareth Isu hmingin kan hung ti che. Amen. Lam in ṭhung ei tih. Lalpa ropui raw se. Vawizan khawm hi crusade tawp zan ang deuin kan ngai a, lawm a um. Pi Lalremsiem khawm a ni kha, Tripura ni 40, Wales ni 40 ti khan ve chil nawk ding ning a ta. Voi khat a khawm ei man an voi lai khat a pan an Golden Jubilee ding kha a rawt lai khan, Poplin, Lalremsiem umna mi hung hril rawh ta, ka la zawng dawk fawm a. Ka la hang hril a ni kha te, umna tam takin an ko hlak che lo ni sien khawm. In hnunga kan lo ṭawngṭai zing ding a na, thei tawpin kohran khawmin kan bek up ding che a nih. Tripura. Hi tieng khan ngir, hi tieng ka tina tieng tieng in ngir ding. Pasalhai thu zawm ding ti ni. Secretary ding, Mrs. Lalruot Khawbung, hi tieng pangin hung ngir sien. Assistant Secretary Lallawmkim Pudaite. Hi tieng hin Lalruot a khel. Finance Secretary ding, Mrs. L. Ṭanpui Pakhuongte. Hi tieng hin. Standing Committee member dingin Mrs. Zosangzuali. Kha tieng khan ni ro. Standing Committee member, Mrs. America EFCI, Pi Lalrimawi, Doctor Lalrimawi, a hung sa ve, ka hang phut deu a nih lai hin. Hi tieng hin. Reverend Lalzarlien a khel a hin. Lawmin um thu naw khawp el. Khang ding ku khan. An umna khuo la zuk puong ei ta. Mrs. J. Laltlung hi Shillong. Vice Chairperson Pi Lalremsiem hi New Delhi. Lalruot Khawbung, Aizawl, Lallawmkim Pudaite, Sielmat, L. Ṭanpui Pakhungte, Shillong, L. Moni Varte, Shillong, Standing Member Zosangzuali, Saiphai, Tuirial District. Mrs. Nemi Tolor, Muolhoi, Haflong. Reverend Lalzarlien a Darlong, ama hi Darchawi le Shillong a kop a nih. Reverend Chalruolsiu, Khawlien District Superintendent, Khawlien District Superintendent a nih. Chun Reverend Lalbiaktlung hi Shillong Headquarters-a nuhmei pawl in charge dinga, ama department dinga ruot a nih. Inhma ṭhuoi pei a ta, tuta inkhawmpui fe pei le ei ra ei insuona ding, in ra um zing dingin, va ra ding le in ra um zing dingin, nakie ta ei Lalpa Isu Kristan a ti. Nangnin in mi thlang naw a, keiin ka thlang cheu a nih. Va ra ding le in ra um zing dingin ka ruot bawk cheu a nih, a ti hi. Ei thupuia hmangin Lalpan inhma ṭhuoi pei dingin ei hang diksak cheu a nih. Ṭawngṭaina hei nei ei tih. Hmangaitu kan Pathien, vawizan hin Evangelical Free Church of India nuhmei pawl General Conference kum khat dan peia um hlak. Chu chu mi ṭhuoitu dingin, kum hnia dingin, tuta mihai po hi hung tarlang reng a hai le, i ram lienna ding an ngaituo chang a hai khawm, Setanin hung bei tum hlak sien khawm, Setan kha hne sa an ta ti nakie khawm kan puong sa a ni kha. Nangin hnena chang peiin, aw, hi nuhmei pawl ṭhuoituhai hi, advisors le headquarter-a hotuhai le, chuonghai chu Lalpa nangin an hma ṭhuoiin, an hung dalin, an thilthawna ding kawng tin renga ra insuo, mihai ta dinga malsawmna ni dingin nangin buotsai dingin i kuta kan kawltir che a nih. I hming ropuina dingin kan Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Amen. Doctor Lalrimawi le Reverend Lalbiaktlung le chibai buk kan ti cheu, chu chei zo na ni nga ti, malsawmna chibai, i rimawi kha nei ṭan sien la hi.